Ele faititia le inga male whamanu I lo tātou tapau I le langi ono nei tae au mātango fie o le SAPATI PAIA o le tua o mwhae o le tātou whitapa I lunga o le pea o le ea ai mise foi le nei ala leo po ia foi whasalaunga o whapena o na maua ia wanoa tātou te sila whai ma whitapa I ai I le alofa ma le anga leo le tua. Ta ua te tono staimi ia o na Faafeiloaiga atu le PAIA ma le mamalu whamata e fia o le tātou ngaluenga o au le ka le siaso fitu sa mo tuto tasi. Ia e o te fia mai se mau mai tono le fionga le tua e teite ina I le tātou maftanga I le nei tae au. I le tusi Fesolai ta vita e was fulma limo lo ye upo e whapea whai moe le tolu te fia whaongaina whai mai o mai ia tātou ala langa fia ia Iova ia tātou ala langa I le papa o lo tātou o le tanga ia tātou atu I ono luma ma le vi inga ia tātou ala langa ia te ia I pese awa o Iova o le atua sili lea o le tupu tele lava o ia e sili I atua u malawa. Manatu e whapena se langona ni tae au. Tātou te alalanga whatasi ai ma leu au nā le tua o tā vita. Ma tātou whapei foi le ni tae au le ngaluenga e kāre siaso fitu sa motu do tasi lau langi. Pei ona whetalaila na ona ni tae au whai mai o maia. Ia tātou alalanga fia ia Iova. Ia tātou alalanga I le papa o lo tātou o le tanga. Tātou te visili ai sa e tātou te alalanga ai I le atua. Manatu e le lau I aso e le lau I tae au. O le aso le neipe ono tau sila mai. O le upua e whai I apolima. Whai mai e tala noa o ato I tua apolima. O lono winga o le whamtalanga. O se mea o ato e tala noina. Au tua na ili taimi. Whapena so matulangona ma se manatu le nei tae ao le SAPATI o le atua. Ona o le SAPATI nei o le SAPATI Faapitoa. Ua uma na tupoina ma wato faina foi. Ua e se tō wha ma le whaututanga. I le taitai au ao le tātou ngaluenga ma le komiti. O I lato o lo whafoina. O lo whaululu I ele ngaluenga le ka le siaso fitu Samoa. Ona e taluai. Mea tau aso whanau, so se aso whanau, se aso soifua. E le ai se aso whanau e misi. E o a foi le tono ngā luenga le tua e tā ua le aso lea. O ie to e te tai e la ngona ma manatu. E le ngata o le au whainga luenga PAIA le tua e o i te ngata au na ta ngata tāpuai. O e wa iai te tono le tāpuai inga le kale se aso fitu sa mo turu te asi. Te lātou te manetua ai, ma lātou to e mauti noa ai. Le aso na whaavai ai le ngaluenga. Le aso na whanau ai le kalesia nei le lalulangi atoa. Mai le nātau sanga se ia PAIA le ni aso. Le ua fastful matasi e tau sanga o le kalesia aso fitu sa motu do tasi. E ui lava la ua tua na i le aso luasful mariva o se tema. Na whaatino ai wha moe moe. A ua iei lava le manatu o le tātu te itai ma le mamalu le uwhaingalo le komiti. E ao lava na tātou mana tua pēr pe o la tā vita nei tae ao. Whai mai o maia. Si o tātou alalanga fia ia Iova. Si o tātou alalanga I le papa o lo tātou o le tanga. O le atua na mafuai. O le atua fo I tātou te toe mba tō manatu iai. I aso ma taimi whapenei. Velo lo leo whai mafonga tau moli. O le ngā luenga o au I New Zealand nei. I matanga luenga e tolu North New Zealand. Ai maise le taite I au au tātou ngā luenga pasta Alaimoana Willie Papu. Ma le whaletua I atiana. O I la ua I o le whaululunga o le ngā luenga Samoa tutotasi. O le taitai na tofi Faapitoa na fili Faapitoa I le tua molona taimi. E nā te tau a vea whaafailele le ngā luenga Samoa tutotasi mai e le nā waitau. E o mai I le so. Lea peo na tātou iele ni tae ao. O na watu ale o le Faafeiloaiga I le PAIA ma le mamalu whaamata e fio le tātou ngaluenga.
E ui lava mātou te mafuta ma lo tātou teitai au au. Ai manatua e ave ale whaamua lo tātou teitai. Manatu le ni tai au pasta, Alaimoana, Willie Papu, male Faaitua ia tiana ma le Nofosa'o. A velo leo fai mafonga tau moli o le ngaluenga sa motu rotasi mai ta fae fio lau langi. So se mea i le ngaluenga le kale sia so fitu sa motu rotasi a vele leo Tuautu. Tu tonu le tatu mtanga luenga North New Zealand. Mātou te faatalofa atuai. Mātou te Faafeiloai atuai i lau susunga te i au Pasta Willie Papu. Whamalo le soifua maua. Whamalo le tauatai. Whamalo le finau. Whamalo le lo Tele. Whamalo le whatamatane. Mai le teimina e whaafailele malinga luenga. Ma eu le lofa ma le anga leo le tua. O lo whapenau na mātou moli mawina. Le soifua tu lui. O oil ta mao le ngā luenga wao. Ma la mātou te talo Pasta Willie. Ia ave loa i pea. Le lofa ma le anga leo le tua. Whatu mawina pelo malosi le tino a e sili ai la le nganga. I le poto ma le atamai. Le sila fia ma le iloa. A wale te ina o le ngā luenga sa motu rotasi. Whamanuia le tua i lau sunga te ia wao. Ma le Faaitua ma le Nofosa'o. Whatalo whatu i le autostusi le tātou ngā luenga. Pasta, papali i a feta ma spau ma le Faaitua i alasi ma le Nofosa'o. Whamalo le taupati, whamalo le tauiwi, whamalo le papale i le ngā luenga le atua. Whamnia le atua lau sunga nei, tai au, a mai mua mai ma sila mai. A o sausi atu le tātou ngā luenga au i New Zealand nei, whai ma sila tātou ngā luenga au. A wale aso soifua le tātou ngā luenga. Le ngata i lea, pasta ui tualangi ata tanu vasa ma le Faaitua ia ave ma le Nofosa'o. Mātou te whaatalofa atu le nei tai au. Ma lo le soifua maua, ma lo le soifua manuia. I ui lava wā whea le soifua i mai le ni o langa. Ai vi ia le tua, wa toi fo ina le malosi i lau sunga. Wa tofi matiute o le ngā luenga sa moa tuto tasi. Mātou whaatalofa atu i mata ngā luenga i fia ngā luenga sa moa tuto tasi. Mai ai te mtanga luenga, leo whainga luenga pa ia le tua. Whaatalo whatu ia te utou mo Tauaiga. Whaatalo whatu la nau auna, ta malo lo manu malo, pasta polota i wau teo. Whaatalo whatu i lau sunga le nei tai au. Malo soi fua manuia. Le ngate i leo, o le whata mal tātu ngā luenga, sunga i asa waina e liu. Whaatalo whatu i lau sunga ma le Faaitua le nei tai au. E le whangaloina, ia Faaitua leo whainga luenga manu malo. Mātou te whaatalo whatu ia te outou ni tai au. Le mamalu leo whainga luenga le atua, whaife au, toi ina toi ina lua sengo toi ina ti a kona i ona vai ngai lua. Mai lava le lau sina sino le ngā luenga Samoa, ta mamati nā mātutua, e o iau tō walo ma tātou whanau, mātou te whaatalo whatu ia te outou ni tai au. O le tātou Faafeiloaiga na mātou te Faafeiloai atuai i le PAIA ma le mamalu o le ngā luenga Samoa tututasi. Ai le ngata i lea, ne ngalo ia te i mātou. Se uso, se tuahofine, se tamās te ida, a o ni ainga o whaatauaina tātou Sauniga i SAPATI te tasi. Mātou te whaatalo whatu ia te oile ni tai au. Alofa le atua i e ero nanga le lei, whapenao na taulu lano finangalo loutou soifua mo le tātou whaamoemoe. Tātou mo se SAPATI fia ni tai au. Ai vi i ai o tātou loto i le atua. Ia manuia ma ia soifua ni tai au. Whamania le tua le tātou tāpoinga. Whaafitai. Peimi nei o la pala watu i le mamalu le tātou ngā luenga au. O la tātou tūlai whatasi. O le inga i te tala i ai le tātou Sauniga o le AOGA. Faafeiloai fia tatou ngao i lalo ne e sao le aso e te amata tofa
Faai le tātou tatalo, tātou wifo matalo. Le tualo mātou tamae lo fio le langi. E pa ia lava oe le tuo au. Le neitai au le tuo o mātou mai. Ngau i o mātou tuli vai, mātou te avatu o le vi inga, o le whaneitanga, o le whamanung. Ma le anganga o le whaafitai tele lava. A wā oe le tua o Abrahamo, o le tua Isaako, o le tua foi o Jakopo o Israelu. Le tua foi oe o le SISDAC. Le tua oe o Sapota, le tua oe o le Filemu. Le tua oe e tele ngese lo to sa a lo walofa mo lo wanga lelei. E le mawai lea mo lo whanau. Lo au tausi mo lo au la viai. Wa mafu ai o na mātua au lia mai le tu wao lo SAPATI. Lo taita inga mana le tua sa e taita i mai mātou i tau sanga i tele. Ua mawhai ai o na wha mana tuina le fast food tasi. O tau sanga talu o na e wala uina le SISDAC. Mo le fe au muli ua na o Iesu e wha au lei nai. Lo walofa le sa e wha alia lunga le sa tau. Au mātou o tangata to i lalo maang sala. Na e maliupea o na le lave ino nganga mo oilo mātou utua. E nei tai au mātou titangi sia lava la ua fio. Lo wanganga pa ia e tai to lua ina i mātou. Ia mātou langona ina le pa ia o le nei Sauniga. O le tua wha mole. Si tia atu lo o ona tai au au. Ia Pastor Willie Papu. O ia le la fai mau fofonga i le nei tai au. I le lufi ina lo upu le tua. O le tua. Ia mawhai e lo whanau o na talia ma le fia. Le awa onga o lau a fio. Ia mātou mau le poto. Le malama. Mātou te whai ai le fina ngalo o lau a fio. Whamanui le lo o ona e ala mai ai lo fi au le nei tai au. Whaupenga ia te ia. Ia mawhai na ho o le fina ngalo o lau fio i loto ma fina ngalo. Tualo mātou tama. Si ti atu le mātou nei Sauniga. Whaasau loto mai lo tapua inga. I tua fia mawhai ana mai mua mai. I le nei ala ea ua ratu ai le mātou Sauniga. Ia mawhai ana mātou maua whaamdianga mai le langi. Pangale tua iei o mātou se ma mātou vai. Whaato esem wha maulalo atu. A ia mātou langona ina le mawhanawhana o lofa. Ma si ti pea lo suafa e whaavavau e whaavavau lava. Amen. Wala watu ma le whaalualo le au whai pese. Wale tātou pese Faapitoa Faamanuele tua e tau whaafonga vi Iesu. Amen.
Faafeiloai atu le mamalu o tātou e kalesia a sofitu sa motu do tasi le alangi o toe fio mai. Aftai le alofa ma le anga lelei o le tua taitaina mai el tātou fai ngā malanga i le nā vaiaso. Sai tuina atu o le vaiaso a toa lava e whamanatu aisi o tātou so au ona wa tō whanei malae pa sa liutana wa tua au se umalelei. Ina ia whaatali ai le aso e fio mailo tātou matai. Faaiu ina lelei ai lea o le nava i aso e ala i Sauniga Faapitoa tātou to e whaalongo ai lona fonga o soifua o ia. Pe itai o tō whanei o ia i malae ai mamafa i lauloto. E iei le mafuanga na whaatanga i le tua o lana u auna. E tō e sea lona soifua mamalo lo i le taimil nei. Sa manatu le e kalesia whapea foi le ainga e tuautu le te unga o le au ona i le se i lope alu lalo le nei vai aso. Pe itai sa whamalo sia le tina la ainga e tanu o ia mawhale lawasi i le aso lufu ruiva o se tema ma whamanatu ai le aso whanau o le kalesia. O te iloa na ia ile ao le tua. Ina ia o mai matau mai ai tātou. E iei se Faaiu Faapitoa o lo finangalo le tua. Ia o mai matau mai ai tātou o le kalesia. O se au ona matala, o se au ona whamaoni le ngā ruenga. O se au na foi e le fefe la venga o Faaiu. Se au ona le whawhiti i so se wala au e wala uinai oia. Ai se au o whamalo loa i le tua. Matanu i lo naso whanau. O le SAPATI lale nei. O le SAPATI e whamanatu ai le tātou was whanau. A so whasu maltasi. Whapeo na tu inei whailo na tino maliu le ele. Ele aso lufu wiva o se tema. Lua o lua tasi. Nela o sauni ai el proclama Faapitoa nei no whapeatu lea. SISDAC, happy birthday. Whaamanuia Tele le atua i las whanau le kalesia. Na kole le atua i lona taimi. Ma wala wina i le atua i lona toi tula. Ma o tali tonu. E a vea le Faaiu o le sona le nei tai au whapele launga. E toi whafangu a tili ai tātou. Le maua lunga o le wala au le tua.
na wala au ina ele nei e kalesia. O le tae au lale nei e le tātou le sona, o le a tātou whaalongo ai i le fionga le tua, ai te whaamanatu mai ai tātou, o le kola le tua o le tūlai sefulmaltasi, na wala uina i tātou. O le fesili al tele o tangata, o ai nei tamai e kalesia, o feo so mai ai, na sawana nafi, o atoa sefulu tausanga. O le mafua le tūlanga, o le malama il tuspaia. Tai au lale nei, e tā wai ona malama foi tātou ia ilo tātou wala wina mai le langi, e special le kola le tua, na wala wina i tātou, o le tātou Tatalo. Lo mātou tamai o le langi, Faafeiloaiga lofa ma lo wanga le lei, na e wala wina i le nei e kalesia mo mātou tangata, e se taimi Faapitoa, e le iai se taimi whape nei talu o na iai tangata i lunga al whangai lele. Na mātou ole lele nei tae au ina ia, e toi whamanatu mai ei mātou lo mātou walawina. Tō whai malae si o mātou soa au auna. O lona soifua na e walawina ai, matau ta whae se ese o lau ngā luenga. Te e toi whaafoi mai i le mea na amataila na ngā luenga. Ma o mai i te tonu alo whale e whaamawai mai. Ma tau mai a tau o le aui le kalesia i le vanu. O le amatanga o tausanga Faaiu al paneta. O le leanga saif so soani mai le ni tae ao. A tau mwhaina whafangu o loto ma whingalo. Ia mātou loa le tāu o le taimi. A pei ana Fesolai Iesu e whapei ona pōnoa. Whapei au le isau le ateli o tangata. E le eisi na ilo mamasa lo salo o umal taimi. Au e kōlinga le nei e kalesia e whatau waa vai. Tūlai mai se atunu whatau waa le laulangi. Au e whae iai o se whe au inga ese. Whe au amata nei na mātou vai eilo na whatino ina. O le atu le whaatasi mai anga sae, i lola wa suafa ua wala au maole tuai. Amene. O le kalesia o le toi tu la, po le tu la sefultasi, e tusa o le upu o le walo anga. O lona fatu ma lona whaavae, e whaatu langa mai lunga al whalefta Faai, salamo e fit sultolu, o lo wala le atua, o lo ilo whalefta Faai. O le ale mea, le ala o le atua, o le mission na le atua, e la vea i le tangata, na mafuai na tu ua le langi a e fio mai Iesu, e whaola. Organizational structure, o lona ati nae, e whaavai lunga o le whalefta Faai mai tuspaia. O lona history, na amata mai e tena, ia Iesu le luai Faafeiloaiga, a tamu ma eva le au lotu, SAPATI na la tausia. O le timing a le Tuailoa o le toitu la, ma le wheau muli e le atua, e tusa o le ala le atua, ua whaalia i le whalefta Faai. Sa fesili se tasi tangata, o le ale Faia o le tui, ma le tala le lei, e le mawhaina tali e se kalesia, a la fonga i tau nei ala o tau mawhai o na tu whatasi, i au tau vai ale mafuana, kola i le tua le kalesia le rei, i lona taimi ma lona i tu la, e Faapitoa al kol, mo tangata o iei whamoe le langi. A whai o le langi lo whamoe e te le langoneina le tau o le whiau, i le nei tae au, whafonga sa le kalesia. O le mission, le missiona na mafuain tu ua le langi. E Iesu keriso lo tātou li whaola. Wa pa u le tangata i le angasala, ua le iso na whamoe, na le oti e whavau. A ua filifili le tua, ma le ainga tua. Ioane tolu suluono whapea lavo na alufa mai o le tua i le lalulangi.
ua foaʻi mai ai lona alopele e toʻatasi ia le fano se tasi e faatuatua iā te ia a ia maua e ia le ola e faavavao mafuaga lea na tuua ai le lagi sisila i Filipi e 2:5 e o le fitu ia te outou foʻi le lava manatu sa iā keriso Iesu o lea ua faamaulalo e ia iā te ia o lea wala le atua e faamaulalo Isaia 4:5 Hoi mai sa tani o te siia e lo nofo Alii ma te tutusa ma le silsiliese e faamaualunga o ai le atua faamaulunga i elus felo ale wala le atua e faamaualalo o faamaulalo le atua e faalua o winga o ia faatasi ma le polonga o ia sa winga faatasi ma le atua Elanga o ia o le atua le alo. Ele manatu ia se mea whaoia tusa lava o ia ma le atua. A ua whaamaulalo ia te ia wa winga o ia whaatasi ma le polonga. Whanau mai whalipovi. Whapei o isi tangata. Nei manatu se tasi e nao tupu e au i hali whaaltanga. Peitai na uia Iesu se ala sili o na mawalalo. Fesili a ngelu o le langi. Feo ia le matou taitai au. O mai e whaatali e o atu e pepese ai whanau mai le whalipovi. E le maua se mea e whanau ai. Le ala nao le atua. Se io e whaaluan whamaulalo e vea mātua tangata. Peitai e le mawhai e sesina whasioti. Langa o ia o le atua o le tangata. E te tonu ia teia, taipe o le la au lena vai e mose, e mumu ai le whaumatia. Ta ua whaatolu le tus PAIA tau mwhai tangata e tūlei tau mwhai fitongi mā ai nimo. Langa le i o le taimi. A Kolkota. E toi whaamaulalo ai le atua wa ave sealo na tino atua. Ai tu ua le tino e tangata ia mawhai na whasia. Mawhai na whai masui o e mao. Wa ia amo ina tātou sala. Wa momo o ia ono tātou. Whamaulalo whaalua le atua. Sa moa o le whiau nei a watu maleanganga maulalo. Langa o le tala le lei. Ina ia whaoleina oe malo ainga. A whai e te langona ai le ti ngā. Ono o le whamaulunga o tātou loto. Ono a tātou loto mā tātou tāpua inga. Pei tai o le whiau o lo atu e le whiau mo nā tangata loto asfitu tūro o tasi. O le whiau mo le lalolangi. Pei au na tātou ia le ala o le tua. O na tātou whamaua lalo lea. Ai whaalongo i le whiau o le tua. I le nās whaleile. Tolu le fiafi. E maasaeli e pui pui al maa. E se tala le ala fou. Te ua le tusi e pero le ala o saltonga. Sa moa le ala lena ua e sa loto ai. Ioane valu tolu sulua e iloa e utou le mea moni. E tu sa loto o utou e le upumoni. Tatou iai se vai teime ue vesi laulangi. Ma fa malosi. O me le te tau o no o iai le lato ua ia. E o ai le vao lotu. O le se sa tonga. Ai se a wa matan take over sa tani laulangi. Ala wala o faltanga. Na matala i le ala o saltonga. Tolu la sanga e whaalia. Te tala Iesu o le ala. O ia o le ala. To tasia o le ala. O le upumoni ma le ola. Ioane surfafa upo e ono. E le ai ase tasia luatu le tamaa. Pe a leo i mai a teo. E le se si awala. Na o Iesu e to tasi. Ma fu ana na tula i mai nei lotu. Malona Vaai. E na o Iesu e faole nai. Iesu le ala. Lo to ai fafo e tawami o tonu i nai. O le potu PAIA i lo ngatu tonu. E te iloa ile upumoni e te usitai ai maola i whapaiina. E aso e fio mai ai Iesu o le mea sili na PAIA.
o le whaapupula nai, o le tangata angasala. Silsila le fuafuanga le tua ma le plana le tua. O le whaamatala il whalifta whai. Pe an whai mai salamo, fi sul tolo o lo wala le tua o lo ilo whalifta whai. A le ata na al whalifta whai. Ne tu whafo, le iai le whai taulaga mu ma le vai baptiso po le vai taele sa whawhano ai lima o le whai taulaga. O ro iai le tauami o tunuina. So se tasi va ai sa tauro ma talia Iesu sa tauro. Pe ona talia le paunta. Malangona lo na salamo. So le wata taula ta sala. Wa faatotoa. Le li ia manatua mai au pe a fio mai lo malo. Tauami o tunuina ai oia. Ona iai le ol fatanoa. E whawhano ai pe papatiso ai. Fufulu ai leo langa leanga. Leo langa angasala. O Iesu le ala e tasi. E leise lotu na maliu mo oe. E leise whaifi au na maliu mo oe na o Iesu e to tasi ale ala. O lona lua. O le ala o tauami o tunuina. O le ala. O le justification. Po le tauami o tunuina. Au man papatiso na urfale lea. I le potu mo muale o le whalifta whai. E tau o le potu e PAIA. Po o le potu PAIA. O ina o le ata o le o langa wha ina. Whafonga tātou. Mareko suluono. Whai mai ina papatiso ia. O le papatiso e whaolaina o ia. O le papatiso e whaasalaina o ia. Mareko suluono. E faatotoa ma papatisoina. Ona e ulu fale lea i le mele silim PAIA. Wa e whaitau i le tusi PAIA o le areto mai le langi le fionga le. Wa whawhanga ai. Ma sui ai le natura. Ma sui ai le o langa o le tangata leanga. Ai le ngata i lea. E itu ngala me pa fitu. Wa amata ona susulu atu ai lo malmalama. Le malmalama o Iesu i lo o langa. Ma vaai e tangata o le soifuanga wa suia atoa. Ma le fata fai taulanga o mea manongi. O le ata, o le maanava mai o le anganga PAIA. E soani a te oe, te talitonu ai le atua. Ma e mawai o le o langa whapaiaina ma le fia. La sanga lona lua o whaltanga. Te ele tangata e ngata i la sanga mua. Ta uami o tonuina na langa leo whala ina ai o lai e se o langa angasala. Pe i tai o whaltanga e sui ai le tangata. Ai le ngata foilea o lo i la sanga lon tolu. Glorification o le ata o mesilin pa ia le ato la au. Ne aso e fio mai ai Iesu masitia. Faatasi mai Iesu i le ola e whaavau. Le plan le ale tua. Le mission le ale tua mo lonalo. O le mission le ale tua mo lana e kalesia. Ina ia whaalaina le whanau o tangata i le ola e whaavau. O lona organizational structure e tolu fo iona la sanga. La sanga i fafo. O le memo muale e tau o le loto ai fafo le i le ata o le whai taulanga mouma le vai baptiso. Le ata o local churches. O le holy place po le o ngatitonu. E le o langa whaapaiena e divisions. O lo ua vai uma iai e kalesia. Ma le ata o le mesilin PAIA o le World Council. E pahalota lau tele o nai telitonu. I le taitainga le anganga PAIA i loto taitasi. Ma tau iai le o filfilia i le atua e taitaia le kalesia. O divisions lai le stala i atu malava. Peitai, o le talitonunga o le kalesia, o le sootanga ma le atua e ala i le anganga PAIA, e ala mai le World Council. Ta ua il tula follow a metaphysical connection. E le aise fesota inga o mtanga aluenga i lalo nei.
a o loto u whaatasi e le nganga PAIA, ma tai mai ai e ala i le World Committee. O le World Council lea, e le o le stalaina i lalo nei, e le stala i le langi. Le anga o le kalesia le atua, e tai e le atua, whapea na tau silfia, i le nei proklama, ma le nei aso le ao tai o le atua, e tai ai, whetau i ma awal pong sa, ai a ngai pe i luma i le mwhainto i lalo. O lona toru, o lona history, whaavai le whalifta whai. No tau silisila mo mua i ai, whengainga tuai pāteriaka, le ata o le whalifai taulanga mō, sa ausi taulanga ai tangata i whengainga tuai ma whaola i nai. O lona lua al whatanoa, mo mua korinito mta upo sifulu whai mai na whaau Israelu, i le sami ula ma papatiso i nai. O lona tolu o saita, o le history leo le kalesia o lo whamatala il Mateo mo muasful fitu. Ai mai amata mai a per amo, e tau ia Tavita o le teimi o Israelu. Tavita i le whatawhianga o le teimi o Utah, peni amina. Tawhianga e tau i le tama na walo ia, po Iesu Keriso, o le teimi o le Jewish nation. Te iono whanau mai Iesu, li mai a Iesu Keriso. Mai le ti ai lua fitu le ti ai tolu wha. Wa iai o ia le soifuanga, manga lue o ia lana misiona. Ai whai tautis pa ia, whai mai wa teimi na baptiso ai wa tau whao il malo le atua. Mai Keriso wa iai o ia le malo le atua wa ho o mai. O le tama le na valo ia le kenese tolu sfulima. Na te tu momo le ulu al ngata. Whanua i whaavau Satani. A o ietu momolo na muli vai ka le varia o le Satauro. O lo na ata il whenga fō. O le ata o le e kalesia le vao. Ele iese e kalesia le whenga tuai. Le wingarupu e kalesia o e wo ese. Ai i le ngā luenga mta pua fitu tata wai le whenga tuai o le kalesia le vao. Saua tau maliwa Iesu umai whenga tuai. A tulai mai le kalesia kerisiano. O so Faailoa Satani. Wa lotu Satani. Peitai. E o mai le tasi lima tasi fitu. Afe lima se lautau sanga. O tau pea le kalesia. Ma awal pong sa. Se i ona whaoa. E Katoliko Roma, o le nofoanga o le kalesia wa take over, o na sola ile o le fine le vao. E nana tula i mailo protestano. O la sanga umai o le kalesia. Wa sau lot kerisiano, wa umalona taimi. Ai se alanga sau ama umai le so sama le tele o isi mea whaapau. Mana o le tua whaamama le kalesia. Tulai mai ai le STA, po le kalisias fitu o le tau fio mai. Mai ele tua lana o ona le perfeta i ngoia ele na waita. E ngā lulua e whaatasi, ma le kalisia ele whaamaina o teltonunga. Peitai, ai whaitau whaalinga sfulua na sau o tawhea. O na tulai mai ai lea o le remnant, po e o tutoe. Matau mai, e tasi ale fine. E feso se murana per camo to atira saratesa Filadelfia la tikaya tasi alle fine la to lo kerisiano a o lo vang mori o numero tele o e totoe ya so ya independent movements wo ese to la email SISDAC te moina le vanga mai Olo o ese mai, ele o ese mai whaavae mai le pumoni. A o ese mai ina o tawhea o le whawhine. Lima foi, si sila la leo la te i whaatulanga, ile ata tau te waai mai a ile matau tia o le talaanga, o e kalesia a o tau mo awal pong sa, se i o mai le tau o lo te tau ina le teimi nei. O le whiawa angelu te o tolu, les full articles al pope o lo iai ma fi naunga o lo iai nei
I mea tautui o whengai ma tātou. Te tātou walanga. O le whaavailea po o le hisu e whaavae mai tus PAIA. La amata mai numeratasi a Papelonia. Le Danielu on mta Puelua. Whaamatala i le tua le hisu o malo langi e tau ma le kalisia. Ma fuanga e whaingoai sātani o le tupo turo. Ta ia malo. Whaasanga tau le kalisia le tua. Papelonia ono o lima toluiva. Ma te o mo sulfitu tula i mai ai Abrahamo ia tavita po Israelu. Me time Persia o le time o Utah. Ta si o lima ono i le ono o lima tila mo ina ua tula i mai Papelonia ma faafeiatu ia le nu o le tuo saita. Tula i mai malo eleni tolu tasi il tau Tele Arapela se io il tau Tele Pina. Al te milea o le Jewish Nation po Iutea ma Samaria. Mai le ono o lima se io na baptiso Iesu le Mesia. Tula i mai a Roma whapaupau, mai se lau ono valuti la mo e fio mai Iesu o iei lava ta uma il Faafitoa ti a. Roma whapaupau na leana whaasata roina Iesu. Ai tu te vai mai I vaenga ese e tofu wa le vaenga ma le me tau le remnant oe o tutoe. Ala o mai le ato Israelu oi o e na tutoe mai il whanau anoa. O ese uma ai toe na Abrahamo malona inga. Mai le tua I elu ese maturo I kaletaia. Alu nanu o tfasino I ate oe. O inana whanau mai ai Isaako Iakopo mai tua inga Sefulua Israelu. Oe o te toe mai o le whanau, anoa. A le ale mea na Faapitoa I ele la tau kore, e la te au Faapitoa. O le tula fono le tua le whaavai o le malo. A mata lava na ua ave ese, ave le tua le manai. Ono aso e au ai, a le aso lona fitu le ese mea, a o atangata. E le teltonu SAPATI, ua leva na polonga, ua le iloa SAPATI. Fa mai le tua sea e ale mea to te soli ai au polo inga. Le polo inga e fa. Mana o le tua te ave le maunga si toi fa manatu i ele fa vai o le malo le tua. Fai tau le e soto e sfulma le lua fa po e fa sfulu. A mai o le teimi no ese Israelu, no ese uma aua I ova. Ta maloloa fine ma tamaiti o aua Iova. O le nuu o le tua. Pe le titil tu lo tasi. O le nuu o le tua. O le kalesia le tua. O aua Iova. E ia Iova ia te oe. Aua I te fefe se me tasi. Lo so I fua lo tua. Abrahamo ia tavita ma te o mo fulfitu. Israelu. O e o te toe o lona fe au Faapitoa. Wo ese Israelu, se fulu I tuaiga muli a Ieropoamo, mai fo I tupua, tulai mai asa, o le feau Faapitoa le tuau tapunga. E o tau Sauniga le tua ma le loto atoa ma le anganga atoa. Feau Faapitoa le taimi e toi Sauniga le tua. Pei ta iuta o ta fea I Papelonia. Tulai mai ai le Jewish Nation o ento toe wa mai ai Samaria mai Asuria. O nalea. Fai tau tu se Jeremia es fulfitu o solinga o SAPATI le issue. Fai mai le tua atu sanga amo peto a venga il SAPATI o te susunuina I lalo le ai. Pei tai eri tel tonu tangata se io o ana susunu I lalo le ai o Yerusalema. Ai sea eskelu luas fulu va po luas fulu. E au tausi o SAPATI e fai ma failonga. O le taimi o ta fea le nu o le tua. A si tia le fua. E mana o le tua si tia le fua. O le lalolangi a toi le so o tausi la sal pope. Pei tai e lo fili mai e le tua e se toe. E le fefe tu mo le pumoni. E le fefe tu mo le tua. E le fe silingia I stangata I loaltus PAIA.
o le aso sai le se mea le atua le se mea le tuspaia o le mea le katoliko Roma la tau tino e la tau ai muli ala langi ai ai sea o le tau e le vao satani ma Iesu Keriso le fina unga tele o lo fai nei ti ai lo fetu baptiso Iesu o fauina wa vea al Mesia o ia nao le tama na folfoleina le kenese tolu fa pesulima ai fa sa teroina e fita o Roma fa pau o le la tatu so mai luma il teimi o fein fo sila teimi o fein wa umaya Roma fa pau Faafitoa ti ai tula mai Roma pope lona lima lea fai tau fa linga sulfitu o lo ia le fasolonga ma lo e lima o Papu tasi fitu I valu na ave fatanga to tawai pope piono e frani ma oti ai falpui le afe valu se lau peitai turai mai el tasi fitu I valu na talia il malo fo Amerika I fanani malalangi o le malo tuto tasi sawaya se io mai ile tausanga na te nei o le ale mea na tupu il tausanga na te nei ua mantana sui Amerika ua la saenga o le ulu lona fitu o le a Union of Church and State tausanga na te nei na whaatasi ei uma taitai o lotu taitai o malo I le Vatikana ina ia fuafua po le ale mea o le aho I ele langi lua sefulu na mata na sau il proklama leo la whaalongo atili ai peitai e tusa o le upu al tuspaia o le lua fitu e umai le paneta a esa su le valoanga o le vai aso le na o mai o le fai maltu se o Petero e tusa le aso e tasi ma le afe tausanga o lo na winga e fitu aso le vai aso e fitu afe tausanga na alaua e le tua le ansala o le afe mulimoli o le afe SAPATI le langi ai ato nei le ono afe tausanga e le tausanga e lua fitu na toi fa lau tele stemi o iluma ai mol temi nei o le ata le atu na I mai ai lona lima o le fasolonga Christianity o le temi o le tala lei mai le ti ai tolu fa tasi lima tasi fitu tu lai mai ai le patele e ngoi a Martini Lutelu ma tu I me ivas fulma le lima ile Faitotoa o le malu I Wittenberg I siamani. O mea wo ese le kalisia katoliko Roma ma le fionga le tua. Ai nantu la I mai ai lot Protestant sa te te e le taua se whanau al fine a le te te. Tasi lima tasi fitu, tasi valu ono o e whanau na le tua o le kalisia na le tua o le lato moto o e watitoe sola scriptura e na altus paia mai na altus paia lava e toe fo I ai pe tai wo mai tasi valu ono o manao mia le tua o tari taimi e au na e toe sue ta whalinga mta upus fulu wa turai mai ai fe awa angelu e tolu whafong mai tātou asfit paua leo fe au ese mai ai tātou lotu uma o le fe'au na lena val au ina I tātou au ange I wangungu. Ue vesi mai laulangi ala ua seini ai le lotu e au ai. Pe ia la fionga le tua le whalinga mtabu sulua mai ua ta fea. E le mwhailana ngungulo ngutu tautala. Ta si iwa valu o. A filfilia ai le tua le SISDAC. E taimoina le moment o e to Tele. Fai tau le hisi o le kalisias fitu. A mata mai tasi iwa valu o. Na tūlai mai ai independent movements. I laulangi atoa. O aina e tau o e wa tutoe po o le remnant.
tasi vavalu o e tau le lua o lua fitu e whauma ina ile talaanga o le paneta. O lana whiau Faapitoa o le angelo na wha. Mai whautau le lalolangi atoa. Wa liu nei le loko le asfitu, mai le free angel i alo yafi e tolu. Ele i mawhai o na lele pe whaapopo le angelo na wha, langa wa umalon taimi. E tula i mai lot Samoa, the first in the world, e angi ngia le angelo na wha. Lo unu ue i o tau o ese. La ele nu o le atua o lotu ese, o tangata e alo lofa i le atua, a o ta fe i Papelonia. Fai mai le wala awa le angelo na wha, le fe awa le teimi le nei, lo unu ue i o tau o ese mai. Ale ai o lo sau malal to sa le atua tu te whano ai. Samoa le sila le atua ni lotu. E sila le atua i tangata e ta lielo nalo, mausita i a te ia. Whafonga le, Ioane mo mos fulma lua. O i lato uma o ena ta lia o ia, Iesu Keriso, ma fatu o tua ilo na suafa. Suafa o Iesu e leo se lotu. Fatu o tua ilo na suafa, na ia vatu i eile manuia, o le ale manuia, o ta ua i lato o le whanau o le tua. Me leo le justification, vaanga mo mua le whaatanga, na i ta lia Iesu Keriso malona sa tauro. Ma e papatiso ai po le ale lotu. Ana e papatiso o Iesu e leo le lotu. Whafonga e le lua korinito lima lua sumatasi. O ia e le aisa na ngasala. O fai o ia ma ngasala. O le sui o i tātou. Ina ia vei tātou maami o tonu e le atua. O le manatu le o le lotu. Ina o tasi ape e lua lotu e whaalo ina ai e le ola seisi o tātou se lotu. E ola i le ustai i le tala le lei, e na o Iesu e whaola i nai. Alalale, mea leidan pisa o nai tō tele, whaafonga i soonga, whetili a Iesu, ngā luenga, mātai o matau pue fitu pue lusu tasi, e le sao ma lo langi o e whai mai a tau le li ie, na o le na te whaia le fina ngalo o lo tamaha o le langi. Le ale fina ngalo, ia kopo mo muas fulvalu, o lona fina ngalo, ia e whanau i le upumoni. Ai papatiso, ai se le mea lai te iai, e le ai, e te tau ona e to e whanau le o langa whapaiaina le nā. Whanau le upumoni, tolu ame e tau al tuspaia le upumoni. O Iesu, papatiso no Iesu, lua o le fionga le tua, o fai mai ai le fionga le tua. Ioane sulfitu, ma se lau suluiva, se lau lima sulua, o le mea moni fo i lau tu la fono. Ele ngata la e te papatiso o no Iesu, ai te papatiso ina ua i loa le upumoni, ma e filifili, o le ola po le oti, e te usita i le upumoni. Isaia e lua suluona fa upu e lua, ina tō mai au tau pui le ai se i urufalatu le nu uami o tonu, o e tausia le mea moni. Le aso e fio mai ai Iesu, pau alme e sile ile tua, o aina tausia le upumoni. Nu uami o tonu, o le ami o tonu na tadiaina il fatu o tua, ile maliu o Iesu Keriso, au tangata e usita i le upumoni, po le fionga le tua. Na iloa le te iai le langi. Sila maila, o le lotu le fai mai tangata o lotu nsau nafi, e mafua le malama i se mea tasi al tuspaia. Ale kalesia le tuona amata mai e tena e valu ona la sanga, aisea, ai fai tau whalinga sulua sulfitu, mua e to fia tangata na whaaleina i lolo, e to valu, o inana sete mai ai le ata e le atua, e valu la sanga. O le valu lea, il tuspaia o le manu malo. O le mau ia Iesu. A fonga foi faringa sulua sulfitu. Foi mai o sautara ka tau mai o totoe al whanau, o ea, tausi polo inga le tua, se fulu polo inga. Ma le mau ia Iesu,
le ia numero valu. O le ata o le manu malo ina ue malama il valo anga mai usitai ai i le tua. A le hisi na le whaavai mai ai. E le whaavai manatu po in talitonunga tangata. E le ei whaavai mai tutonu al whalawhitawhai. Le talaanga ato le kalesia le tua. Sa motu do tasi. E le amata nafi na amata mai e tena. O lo iai tutonu la sanga ia e valu. O lea ua tatu iei nau na valu o la sanga. O la sanga mulmuli e tau mal tarako i toi tula. Ma fu anai le fefe ai e tulai. Tosa be fasang tau ma e la langi. Sisila. Fesa wai polo inga sefulu. Lua mea. Mau ia Iesu numero valu. Upo el valo anga. Sefulu polo inga. Ai fai tau mai a papelonia i tua satani. Papelonia momua olo i papelu. Paponia lo na lua i anepkanesa me time persia eleni. Lima i aroma whapopau. Lean whaasautaroi Iesu Keriso. E whaafonga i le tua le tua a Iesu. Pāteriaka. A mata mai lau pāteriaka ia a tamu e tau ia Aperamo. Sau ia Israelu. Aperamo ia Tavita. Sau ia Yuta. Mai ia Tavita e tau tawheanga. Jewish nation. Mai le tawheanga e tau ia Iesu Keriso e lima. Lima whapopo le lima. Lima i whenga inga tuai. Lima i whenga fau. Wa maua le sefulu. Anga sefulu polo inga le tua. Failonga ia o e tutoi o whanau. E la sanga muli o le kalesia le tua. E lua mea. La tau te ustai polo inga sefulu le tua. Lua. E a te la tau le mau ia Iesu. Po le upo al valo anga la tau te iloa i le lumanai. Lima whapopo lima. Sisila Roma whapopau un whaasata roa Iesu. Tulai mai leo le Roma pope lima tolu valu. Ma so faia leo Cristiano. Lua Corinthians fultasi fai mai e liwe satania ma angelo al malama ua lotu. Even nava il teime l'apostolo Paulo. A mai Paulo wa amata nei lava nga lue le me lilo le mia leanga. Se io o ina te ese. Te ese le lima tolu valu. Ana amata mai hal teime al feng fo. Na fa nga yoile nga o satani. E fausia o le apena. E fasiotia ai se lau miliona o le kalisia le tua. USA. Fai tau whalinga mta upo sulfitu e lima malo Papu. Lima i a Roma whapapau. E a Roma pope. A alo na fitu o ulu. O le malo Amerika. So al tasi fitu i vavalu. E fo al pope ia fai a mafuai. E tula il malo Amerika. Tai langi. Tau sanga lava le tasi. Natalia i farani whapela langi. Amerika o le malo turo tasi. Au tulai mai lotu protestano. I lei tu ma lei tu o lalangi. Se io na tupu malosi ma wasau i Amerika. Te mi leu tulai mai las fitu tasi valu ono o. Tasi iwa valu o tulai mai aia Union of Church and State. Tu fa tasi lotu le alu ai nei. Au tafea ese le mu. Fai mai leo tus pa ia utu la i mai e utu toe. Whalinga sulua sufitu e sau satani e tau mai e utu toe. O ia tu la i mai se lau fasu faafe. O e u wha maina el wha msinongo e ola. O le ata o Iesu Keriso. O te mana o si e tato waitasi e la vai whalinga. Whalinga sultolo wha matala i e le tual malo Amerika. O le manfe ai sa langloini le malo Roma. Al fata ngata o le manfe ai tu fatsinga o lotu ma malo. E lango ma mawala na ma nava mai le manfe ai le saul fanua. E luona nifo peo nifo se ma moe. Saul tonga me tau lotu saul tonga whainga malo. Le ata o malo Amerika. Ma ia whaia tu inazi a te ia le ma nava o na vanga au e wha malo sia ai. O le pūlenga lea malo ma lotu lewa iei nei.
ina ia tautala le whaatangata o le manwheai, e leo le manwheai, a le whaatangata, le tu whaatasinga leo lotu leo pūlela langi mamalo, le ana whono le tausanga nte nei. Ma ia whaia ina ia whasi o tia, whafonga Samoa, o le upo le tua le mwhaina se, ina ia whasi o tia i lato uma o ele ifo atu, i le whaatangata o le manwheai, po le tulafone whaia malo ia tu whaatasi malotu. E whafonga la tātou. Mai le upo le tispaia, wa whaia fo e ia, Amerika ina ia whailunga ina o tangata malava. Tangata o nuu atoa mali o pule o malo, maao malo, o e mau oa me mativa, o e saolota mai polonga, ia whailunga ina i o lato lima tamutau po o lato muaulu. Whawhea na whailunga. As, whaimalta si tangata i ta, o sausol whanua pae, e maka i tangata i whailunga. Whaiatu lea nao tangata la ta whawale i whafo. Awai le sol whanua i sa tono se whale. Alal mele tau tala e ropo le wala a upo whaatusa. O le lima tau matau, o le whaatusa o le usitai ai. E le talia lo mawhawhau. E te e lo mawhawhau. E te fefe oti. Talia le lo lima tau tau le whailonga al manwhi ai. Po la to muahulu. Ina ia le mawhaina whaatawatu pe whaatawatu e se tasi. Tau lava oe wa iai le whailonga po le ingoa le manwheai, po le whaitau a whai o le ingoa. O la ule alu i whaamaoninga e tau whaamatala tua i ate o tau le kalesia le tua. Leo tau tala e wo tau i loa ia mea. O mea e loa ai le manwheai, ma le whaino mera e ono. Mai e le mawhaina e whaatawina, o le sili, o le ale whaamau whailonga al manwheai. O whaamau whailonga le tua, whai mai e mana tua. Pro inga wha mana tua e whailo mua aulu. E le eise me whailonga i se lima taumtau. Langa o tangata o le tua, e whailonga i o lato mua aulu. Whailonga le tua o lona SAPATI, e skelu e sefulu. Ia o tau si o SAPATI e whai ma whailonga i loai o tau o Iova lo o tau tua. Tasi ale tua, na o Iova le tua foa. O aso e ono na whai aile langi ma langi. Ai maloloi le fitu. O lana whanau le langi a toa po le ale lotu. La tau te iloa le whailonga le tua. Ana fwoi tau te iloa le whailonga le manwhi ai. Ai mai lana tau tinonga. E leo le tua foa na polo inga o tau. E tau sila a le pule le kalesia aso. E kalesia katoliko Roma. Na ia sui ai le SAPATI o le tua. Ile aso mua le vai aso. O fe te whaalongo iai. Te ustai le tua. Pe te ustai tangata. E whafonga. E iai le se senga Tele. O le Dark Ages le ana whasioti ai le salau miliona o whanau tangata. O le pongi sana iai le alena whaingoa le hisi o le Dark Ages. Tali tonu uma tangata. O le pope o le atua lava. Na umai le ata o Peritania. O le malo Tele malon tupu ene lelo na valu. O mana o ene lelo na valu e Fai-Lesona rua e whaasama i le pope. Na whai lava lea. O na whai lole le pope o le tautinonga. E talo le Sefuluai le po le aso na. E le i whaato ese ene lelo na valu. Ma sala moi lana me ua whai. E le eise tangata e Toailoa Peritania e alu i pulkaku e o uma i lafi. O le fefefe o tangata o fitangisi tau anau la tau tupa a mole. Ma telefia vatu i matua o susunu mai. Tolu ason to tuli ai ene lelo na valu leisa. I Faafeiloai. Ai whaatali le pule le pope. Ina walu atu i tonu mtalia. Fo i mai lofa atulo tu engelani. O inana mataina matala le malama. Mai loa e tangata ele ai o le pope ele se tua o le tangata pe o e mau. Ai ala na whaingoa ele tua le manwhi aitus PAIA langa na whano ele miliona mal miliona o whanau o tangata ila na pule. Le sola ele to e tangata e whawaleina. Ai sea
Langa o fia tausanga o tala e lotu asfitu. Le mea na tupu. I afe lua se lau ona sefulu ma le valoaga. Ma le hisi o le mea na faia. E le toe vale ai la seisi. Ai fai mai le whaalinga sulua o Satani o le master deceiver. Na te whaase se ina le laulangi atoa. Ia, vai lau tau mele u sau nei. Mai leu po spui al mene wa ye le poto le ima faitau el faitau a fai al man fe ai. Lona faitau a fai e ono se lau ma le ono ngafulu. Fai mai leu po tu spaia o lona faitau a fai. O le faitau a fai o le tangata. Mai faitau le fai atau a fai o le tangata. Ai e ono se lau ono ngafulu ma le ono. E tasi al tangata I laulangi nei, e ele suafa, vicarious fili dei. Ai whaaliu numero Roma, ona e maua lea o le ono se lau ono suluono. E no whaatu o whaapupu langa leo tau tala I ate o tau le kalesia, o tau malmalama iha mea. Whaafonga, a sulufuruono iuni tasi iwa tolu. Na Saunia e polo na lua o article Sefuluai ono il fontanga Tele. Article 1, eleise tasi e whatangaina e whalmeli au noa numera. O Tele I whaaliuina mehia o mea na tufa mai a tau le ngarai ngā whono. E tufa mau whasamoa ma ngana ese. Eleise tasi e toinga lua e whalwhai ngā luenga po aonga se wānawa I numera. E le toe whatangaina en tamai ti aonga au no malumere I la tau po la tau mātua. O le almea nā wai whaitau I hai. E leo whai mai, e le stai se whangaina whalmeli e tusa mal tulafono. Le ai. Wa tongi tulafono il sami. A le pule le walu. Pule whamalosi. Sila foi. Na fasioti e siamani le 1 miliona o tangata iutea. Na poto malo laulangi ai fai whaamsinonga I Nuremberg I siamani. Ma tali ai la tol me tau Nuremberg Code. E sa na whaangaina si tui po ni mea experimente I stangat se ivanga na e whaia maloto malie. E ofo ai e whai. Sa na whaatau. Sa na coerce. Po il pustangata. Ai al melo fai nei. Na singi al malo ni sila po le ala tu steni le Nuremberg Code. Ai sauli tali. E le taulia I New Zealand. Wa tongi la pisi nalo tu la fono. A wa alu fa malosi. E le se tasi te ngalua I falfai ngaluenga po a onga. E le te ngalua I tamaiti a onga. O le ini a onga tamaiti se ivanga o talia le numera. A fonga. So stangate le awai so fat singa le mfainto e fata watu pe to e fata mai. Ana fa meltus paia. E uno male numera, le numera. A fonga. Ele se tasi mfain fata pe fata mai pe to ina ni mea. E oilo walo to me ni le numera. Ele to mfai tangata te wina stupe to ese mai stupe mal faltupe. E uno mal numera walu su malau fiafe la teu lo wolanga. Lusi uma pe le sau numera. Whaanga ingo me tau tupe. Me tau commerce. O vaenga e whaanga il Faaiu no tupe whai le whaatau I le iai al numera. Numera. So se tasi ro iai numera e le toi whaatanga ina e whenga malanga. Sana e toi whealoi pe le se numera. Ai o mai lailo naiva. O le almea leina tui o e tui e ola awa te a fies wha mai. Ai whai mai le ariko le alo neiva. O le talia le whai unga lewa watu. A whai eise na te le talia nei ngā whono. O e suia se mta upo le nei e matua whaasaleina le nei tangata I le oti. E whasioti. Wai o to mea na le whaasolosolo mai ai. E sau le pelo e ngata I tangata matutua. Sau whaapopo mai lewa o ai fine to o tui. Ia ua nei loa se o na tui wa uma na tui. O na e malmalama muli lea ua sui e le tui lo TNA. Formula o le ola.
tau tia mea wai ai. Whātau ngā oa, o le te mwhaina whaila sau pisinisi, tasi la wale whai whātau ngā, o le numera. Pau sao tonga male ya tātou, pau al sao tonga i le toi ai, o lotu umapo e kalisia umalawa e tasi le aso e tāpua i ai, o le urua i aso e whātatau le numera. Ana whai e sau sao le sefulu lua lea, e le ei seisi o tātou e whaase ai, langa mo levan whaalonga i wala au, ma whi au nawe leswit. A le sau lunga al tui. Whai mai le sanganta Willie, o le ale whai al tui mal tala lei, e lei loa. Mai lau ngā le swhi au vi ia le tua le nei tui. E lei loa le tui oti le mea. Tasi al me ese ai, i e tāpua i le sā, langa o le wha mau whai longa al man whi ai. Mativa, tā rufa ia sa mua whaafitai le whāsu tūlai mai, wa tui maua isi nā wanoa, e sa o loto eile tunu. Ai tā rufa ia sa mua pia ona le te liel tula fono o malo o whaatasi. Nā tā ofi uma o loa, mo i mativa uinga ese. E o ailo walu e tuli manu, e le te mwhain tuli manu pe whaangota. E au normal numera. Le mawhaina te tō se mea ai, le mawhaina tuli manu, le mawhaina whaangota. Ai sea, e manau ia e oti pai leu stai tausile, le whailonga al man whi ai, po le whailonga al pope. Au ala umalawe whi maala inga la iai whaatau le numera. Whale mai, e o isau mai o mātua o le mawhaina ave. Se i wangana o whaile tui, o whaile numera. O le hala le whai au le tui lea ma le melea. Very simple. E umalo tui, o na whaapi lea, o le mei i lau passport, o le mo le numera, o le computer ID, e tau o le CR code. O le CR code gana, e iei le numera wha computer. O loo iei umai tutonu ina le record atoa o ai tā lafu au pisinisi o lau lotu o mea umalo o langa. E o ai au vai la au. Na wai lau passport. Vai au tau tangata Israelu lawa whaapio nei. Vai aso lente ane sau tāle a langa. Miliona tangata Israelu tau mwhai puni a wala. Demonstrate na whai atul malo. Tasi al tui. Alu alua tui. Wa maua i ale pepa sa loto ai. Tau freedom cards. Ai o nei mulmune sau ale tuiau e whaatolu. Wa ave ese lau freedom card wa sāne e tu e whialoa i se mea. E whaasolo mai le pelo. La lau toi demonstrate, wailoa, e eile mea lau wa tuu tonu al tui, e sui ai lau DNA. I oe wo talanoa i ea wo oti, e ea wo mleanga whaia whai ai. Wa sui tangata. Langa i le creature, e tau e la tau le creature, o le mea na whaia tangata i le pē. Na te editinga lo DNA le formula le ola, e alaina i eio fōlinga ma mea uma o lo tino e sui. Pē ala mea na whaia le teimi o noa, Faafeiloaiga tangata ma mea ola. Le alaina maua entua se maua ia manu ma tangata ola. Ai sa malo losi tangata e au le afe tau sanga. Ua le mwhainto e Fai-Lesona o Vaai tangata. A ua maua e la tau le awala le whai ai. O le me sili na matau tia, i le code na, e link mai le 5G le wila malosi. Alona winga e mwhai anfasi o ti mai o ilo fale. E o ti leil mai fatu po le polokal toto po le anga fatu ngao. E le mwhaina Tracy il tui. Ai te wa ai leo na ina leo wa halu lalang. Tong tupe whaitau miliona tupe. E halu. Tau sanga tenei a mata na lockdown. Whaafefe tangata. E le lalolangi atoa first time. Samoa. E kalesia. E whamanatu lo whatau sanga. Te mantua le se laurua sfuma le fast food. E whamanatu lo fast food le news.
ai te le lola ua ngā ioisa e nisi e pula api e le wati e fitu tausanga. Countdown, e umalo le fitu na e le toe fo i mail paneta. Lua fe sulfitu na lai nai fe tu o le langi. Ai fai maile angelu o le whalinga e fitu. Ta ofi matatangi. Se i momoa wha mau whailonga o na le tuana e waile whalinga sultasi e le ise tolu mo le afa momoa. Na le tolu mo le afa mulmoli pe a wha malusia sa nei lo. Pe tai na extend le tuol teimo Israel mai le ti a tolu tasi le ti a tolu wha. Tolu mo le afa. E ali mau extend fo i le tu e tau mai le luas folo. E wha manatu tato wa sofa nao. Ala wa alu 7-year code. Ia vai. Luas folo, close down, lockdown. Lua tasi le wa sau le tui. E alu ma le lua o wha malosi ale nei tui. E umalona tui la langi atoa. Sau lo mal wha malosinga. O le tau singa o le sa. Ai sea, wa sau mala, wa mata na sau mala. E leo mala au sa o mala. O le asaputu mai lo longa, ma mafue. Ai alanga i el pope. Na o to sa le na turo mea. O na o le tasi o lalange tausi la sa. A mata lena ino sia oe. O oe leo wa tupu wai whalwe lave. Wa le angal paneta wa pesi wha mai. Ai ole pepelo. Fa fonga fa longo mai. Alu su e sa nisi. La faia ripoti. E tu sa le a fai ole oti o tangata e tui ma le tui. E pipisi foi fa mai mai tangata wa umana tui po tangata e le tuia. E le se senga. Ale al me lai momono i tutonu. O lai momono i le me sui e lo TNA. Ina ia veo e ma polonga. Te polonga. Mai aso te nei tumulo o loto e whanau noa. Pisi tai o le tunu e fas. Lau le tunu e fai leina o tui. Ai te latu le Nofosa'o. O lai whala la pa langi e fia se lau le matawhanga. E leo kea i se mea. Ai sea. Fia ni tupu o ave iai. Fola e te sinta e 10 miliona. Na ave tai o le Pasifika. E fai ai matawa nau ai tangata e tui. O tātou lotu, e sa o loto o i lau Filifilinga. Peitai, e te tauna e malma lama le leise mea, ai tele i o i ai. Toi sinsila, se lau luas fulu tau sanga, o le lolo. Whafonga mai, mai po isu whaapeo na po noa, e whaapea le isau le ateli o le tangata. Na tā lor se lau luas fulu tau sanga, sau le lolo. E le whaatali le atua se italia le fiafe, na o toa valu a tangata na whaolaina. Ai uma. O le rau tu mai whenei fō. Tasi valu ona le stala ile lotu as fitu. E Mexican, i Amerika. Se lau luas fulu tau sanga, ai le stala le SISDAC i New Zealand. Whaalua na whaamani al teiti. E tolu tau sanga o tau mawhailo tu as fitu e le stala i Amerika la sanga e 5. O ke nice. E le mawhai e maumta Tele Amerika. E tolu tau sanga o tau mawhailo SISDAC. E le stala e whatulo na Vaai. Tolu level si e nei. E le mawhai ta mawhai i le Faaiu o le valu tolu. Ai auti le valu whai fafo. Se lau duas fultau sanga. Talu na whaamaunia. Whaamaunia whaalua. E pehi au na pō noa. Mantua la se lau duas fulu ma le fast fulu o le code. Lena i Israelu le vau. Tasi iwa valu o. A vai le 7-year code lena o mai. Lua fitun paptiso a Iesu. Tolu ma le afa maliu Iesu. Tolu ma le afa. Wa avel tala leinu ese. Le la tu mai luma. Le unga leo le teimi o le kalesias fitu ia. Tasi iwa fitu na luai Dr. Peach i le Vaticana. E lango le Vaticana ma ave ia le pine aulo. O te lia ia o le tamapa ia.
ai la tele lo wala tau whaalata le atua. Tolu ma le afa tau sanga, ai whaatanga ma kōle le atua le SISDAC e le stala i New Zealand. Tolu ma le afa tau sanga, wa atoa le free level, le 7-year code. Na whaangae umai le teimio le asfitu, ma matai le teimio le SISDAC ia mulmuli lalang. Le so le teimio le vevela o le whiau, wa malo lo le asfitu ngu. A oile wa independent movements o lalangi. Le wa tūlai mai, o e to toi o le whanau. A whafonga la le 7-year code. A whaitau whalinga is fultasi, lo i ele lisi o fitu o le alaina. O le mea nana tupu le lua afe is fulfitu. Mai le history fofoanga le ise mea whapea. Aina wa ia fitu o le langi, o leina uma ape o le whamtalanga i whalinga is fultasi. O Iesu, o fitu na ilo aile aso na whanawai. Al tuspa ia na ilo aile me whanawai. O lona atal se lau whawhawhe, rea la tūlai mai, na whaalia e fitu. Pei tae angelu le whalinga e fitu taofi mtamtani. Tolu ma le afa n tau awhi ai. E whafonga la, sa moa lua awhi lua sefulu. No whaiati au tau. La celebrate il tato was whanau le fast fulu. Whaalu lunga le TV ma le mode, social media il vaiaso atoa. O aina whai mai ai, o lo wala ngona, au te li man malama foi. I le teimi lava le nā, o la ua ngā yo ila lange fausia le tara clock i New York, toe fitu tau sanga lai toe. Lua hafe lua tasi, o whai atu ia o tō, wha mamata tau e kalesia, whai poi ponga tangata umai leo whai poi po. O aina whai mai ai, na ina ilo loto. Ele nganga PAIA wa amata al wha msinonga o e ola. Tolu ma le afa le walu. Last year, lockdown. Tau sanga nei o le tui. O le ale mesa so o nei le lua tolu. Lua o lua wha. Wa amata na turi soro tātou. Whamelu politis PAIA ale whapupuina ia aso e le seisi e whaalaina. O lonu ingo se vai ngā teimi o le fitu tau sanga lea e tūlai mai aia mea. Whautuanga nā alea ngā. Every will be intensely desirous to bring others. E ele me tupu ia te oe pēo nei liua. O e mana o kolo a inga. O e mana o kolis te ngata e la vea i mai o uso. A maua le avanoa. Ala ole pai tele ele ngana e peru lelke. Tu se kene se mua fa pu mua. Ai nana tau mai ele atua. Na fai ele atua ile amatanga ma le ngata anga o le langi ma le langi. E iban tai tusi na e lua. Ele ufaina fa aliu o le tav ma le alef. First letter o le alef na e pese e kisi. Ma le tav o le tusi fa numera moli. Tai pe le alefa ma le omeka le ngana eleni. Kala Iesu na whaia ele atua le amatanga ma le ngataanga o le langi ma le laulangi. Ai le mwhaina whaali liu. Fitu afe tausanga o le code. Na mai le atua na lana whanau e malmalama e ai te salo nea mo mta apu e lima. Ele malmalama e le laulangi. Awa umal taimi. O umal taimi na mai ele atua mo tātou. Lau tau whai so atu whi au le teimi o launga. Ai mo le fiafi nei, ma le teimi nei. O le la whangatai i Samoa, ua uma le teimi. Se ua tunu pele, ai meise lau e kale si e pele o loto. O le teimi tātou te sauni ai mo le langi. O le usau whatununga te sinta New Zealand ia. A mate ya Oktoba e tau Januari e tu e siaki a oiva e so uma. A le so mua Januari o mawhai el malona wha malosi o e ese atu. O tau e whanua a mate na tutom ta pena tau whanua e o iai. Ai sea o mea na tātou walo i e tau sanga e tele
ele o iloa le laulangi lai file mo a le wa amata na whailonga laulangi atoa. Wa umal taimi ele atua. A lau Tatalo ele atua. Si sila i matai tu sila ngana e Peru. E lua. O le alefa ma le tav. O le matai tu si mo mole ngana e Peru ma matai tu si muli. E le mawhaina whaaliliu. Ai tau mai o le alefa ma le o meka po le amatanga ma le ngā taanga. O le taimi. Tu mai e le atua ta te umalua o no fito e umai. Le utato ia le last 7 year record. Taimi unga ese le whapea taluna i tangata i whonga ele ele. Te whautua mahalosi mai le langa waloanga. Ia tato winga ma tato wabia o lau pai e taimi o launga. Ai mo taimi nei. Ia lofa le tua whapea na toina i o tu finangalo maloto. O le tāu o le taimi. Ina ia la fua i mea uma. Whatumui nei le lofa o le tasi i le tasi. Ia me se nei o tātou a inga uo. Ia mal whanau le tua i so se lotu o iai. Ia lato i loa le au a maua le avanoa. La punou tau ara o wheel tātou Tatalo. Lo mātou tamae o i le langi. Whaftailo wanga le lei. Whaftailo wa lofa o e le lafo ina lo no e matua o ti. Awe apa mai le langi ma whaasino mai. Bangai oilo wanga pa ia tai lo no e o le toi tula. Ina ia Sauniga i mātou ma mātou whanau. Mātou te liaina leo lau forfulanga. Awe e te fefe o te ia te oe. Awe te fe tepa te pai o a ua loa tua o te whamalosi a te oe. E moni o te Fesolai a te oe. E moni o te taofi a te oilo lima taumtau. O iei le abia tono. Lo lava swafa Iesu whavavau lava. Amene. Manatu o lea ua maea ona malele lo tātou tamaf. Te iau au. Pastor Willie Papu awale lufi no le fiong PAIA le tuolani tai au. Tu sai malau whaafonga malau sila mai tātou ngā luenga au. Ne ele ngona male manatu la mātou le toi whaalawe iai. Awa o le whea o umana tāpinga ina ma Sauniga. Awa lo tau soifua malo tātou wola whaaleanganga. Pau lava le mea o la mātou talo Pastor Willie. Vea o e whai masui o ngā luenga au sa mua tutu atasi. Mātou te whapea tualani tai au whamalo whai o le whaiua. Whamalo le tanoa. Whamalo le suang pau. Mātango fia upu lava le tuspaia whamai mātango fia na ua vai o i lātou nunga le maunga. O e lātou te moli mai le tala le lei. Alofa le atua ia sanga whamania e lau sunga. Fua i le soifolitino la le nganga. A ua le te ino le tātou ngā luenga. Ia manuira ni tula whaafitai. Natu le teimineo la tātou tulai whaatasi. Tātou ngā luenga wao ia amal tātou vi inga e Faaiu nei le tātou ang sa whaafitai. Ia
Lo mātou tamai holelangi. Wa Faaiu ina Sauniga o lo aunga san nei tai au. Pei ona Faapitoa nei SAPATI. SAPATI sa ia ilo whamunianga i le lo nuu i le whaasfutasi o tausanga. Mato whamanatu ai i le nei SAPATI Faapitoa. Mato whaafitai atu i le tamawa inga malau tau singa alofa ai meise le fe auta ua nei SAPATI na ala mai i laua uauna taitai. Whaafitai o upu whalai autama. Ta pena ai lo nuu i le toitu lan nei paneta. Whaafitai lo upu mai ta ele o mato loto. Lo ngona ai le mawalunga alo alofa. Whapena ona iei lo whamunianga. Le ngata i lau au whainganuanga PAIA. Mai maunga te tele se i o lava i maunga hiti. Ai mei se foi se tasi. O whai ona whaalongo i nefe au. Vea o nefe au se pā ola i ati lato. Bi ia lava lo fio le nei SAPATI. Ia lau suafa e whawau lau. Mātou tamai o le langi. Whaafitai au moa le awanoa to while ngui ni tai au. Anga sai fio mai. Tai tolo ina le nei Sauniga. A matal manuia Faaiu ina manuia. Malevi inga e fo ia tu i lau fio. Wha manuia mai whaafitai Iesu i lau whaafunga mai. Amen. Wino le fionga le tua Ti au. Le lalo langi umai
Iau tau alalanga atu I le tua. Iau tau pese atu I lona suafa mamalu. Ia mamalu ia te tau lona viinga. Iau tau fai atu I le tua. Matua matautia oe iau ngā luenga. O maia, iau tau mata I ngā luenga le tua. Matautia ia I mea nana whaia I le whanau tangata. Tupe valu le nu ue. Iau tau whawhitaia lo tātou atua. Ia langona mai le leo o lona viinga. O le nganga whawhitai, le nganga vi o le auna le tua, le whaisalamo. Whawhitai ai le tua. Tusa o lona lofa ma lona ngalilei. O le tua ia o le tua. Whaiwa venga. O le tua mamana. O le tua o fofongia. Maofa. O tātou loto I le tua lea tātou te au nei ai. Maeu lana te ina mana I loto soifua ma lo tātou wola. Fast matasi tau sanga. O fofongia le ao le tua. Nei ta ao mawalunga le viinga o le tua. Ina o mawhai o na moli mai I loto soifua lau lei. Malo tātou wola manuia. Nei tai au. Lei titi le viinga o lo tātou atua. Ua ia. Whaua o loa ina. Le soifua tuloi o lo na inga. Ua ia whaalafu le mutele ina. Le soifua whaleanganga o le ainga o le tua. Ua ia whaavaaya. O tātou mata iona ao whaivavenga. O iau mai I tātou whaoli. Alaimanuia o ia Saunia. Lea o tātou Faaiu. Se tua I nā lofa se tua I nā ngalilei. Faafeiloai tau sanga. O lana taita ina I tono lona ainga. Faailoai le tua matautia moli mau ai le faisalamu. Dei tai au ia ia le angalelei ma le lofo le tua. Faialo leo ne sui o matanga luenga tono au kilani nei. Mai lava le tu au kilani sifo. Au kilani tutonu nei. Mau ki lani sasai. Fale tolu nei tai au lau whainga luenga sa teimi tau mai mo mai. I latu suafa. I lunga le tātou tai au Faafeiloaiga le nei tai au. Ma le Tatalo. Anga le leile atua. Dai ana whamunianga. Tuso le nei Sauniga whianga iai Faapitoa. O le Sefuluai tau sanga I lona au whaivavenga I ngā luenga sa moa wao. Tūtua tasi. Ia viele tuare nei tai au. Vea lou leo whaimasui o le ta ngā luenga whantolu. Faafeiloaia tātou ngā luenga wao. Ngai lava I Amerika se PAIA Samoa. Mata mail tātou te tai au au. Pasta Alaimoana, Willie Papu, Faitotoa ia tiana, Nofosa'o. Mata ngofie le lofo le tua soifua la nau auna. Mana whamunianga soifua tului. Maulunga le vi ngolo tātou tamalangi. Inga te lea le sunga le tātou whailutusi. Pasta Alii, ia feta maspa ur Faitotoa ia lasi. Le ainga whamnia le tua.
Pena foi le sunga le Teuloa. Pasta Tuautu ata tanwasa fatua ya ave ya Fesolai. Faamnia le tua nei taeao. Faapele lau tele o le tātou ngaluenga. E ala i le au whingaluenga, teitai matangaluenga. Faitotoa Nofosa'o malo le Sefuluai. Ya mese foi lau whingaluenga au le kalisia. Ngaluenga Samoa turatas mai e kalisia teitasi e fia o le ngaluenga le tua. Ngata i lea le whangaloina ia le tātou te māmalolo manu malo. Pasta plota i vao vale le teo vi ia le tua. Se foi le whangaloina tātou whata mao ngā luenga sunga sawaina i liu. Tua ia le sina. Ia, vi ia le tua tātou ngā luenga. Anga le leile tua i le ne SAPATI mana whamunianga te tala mai. Ia tātou tofu langona tāu o le ne Iesu. Ma le au fai vavenga le tua i loto soifua ma lo tātou wola. Ia manuia lau tāpua inga. I le ne tāau la tātou lai whatasi. Te leina le Sauniga le vi inga le tua wifi Faitotoa le ri. Manuia ne tāau whaftai. O te manatu o le tei Faapitoa nei, o te wala watu le malu le e ka le sia a wao le tua. La tātou whamaulalo mo tātou sa ili atu le tua. E ala li tātou talo nei tāiao. Tātou wifo matalo. Yo vai lo mātou tamae o lo afia le langi.
Ua tumu lava oe pa ia. E pa ia lava oe e o au. O le atua lava oe mai vavau. E o lava i le whavavau e whavalava. O oe o le atua sili ese lava oe. O le atua na e whaia mea uma i lau poto ma lau whamaoni. Le atua e tumu i le alofa. O le alofa fua o le alofa muti vale. O oe lava o le atua whaivavenga. Le atua oe e o le mana ma le manusi o malava. Le atua sapota o le atua o taua. Ai tumu ai le alofa muti vale i lunga i lau e kālesia. Le nei tai ao lo vi inga ia maua lunga. Si a eo mātou loto i le nei tai ao. Wa mātou vivihi mo mātou pepese i o vi inga. E Faailoa tuai i ate oe olo ea fio i le melilo. Olo ea fio le langi. E iai lau e kālesia i lunga le nei funga i le ele. O le ala le i le nei tai au wa mātou whasifo ai. I le ava ma le mingao i oluma. Le atua mātou te si atu o le vi inga ma le whaftai. E vi ia i oelo mātou atua sili ese. O le atua e la e vi inga. E ao lava i laulau whaiva uma o na tau ulpa ia. Ma le sili ese o oelo mātou atua sili ese. Faafeitai tele lava i lau fio. Ana le sei noa oelo mātou atua. E a fea la mātou whainga malanga i leoti. Ne ngata i leo whalawe lave tupu whaafuasei. E se atua i nā lofa. Se atua i nā anga lei. Wa mafuai o na mātou whamana tuina le nei tai au. Le aso le tua na whanau waila wa kālesia. E tusa o lau wala au. O na mātou le ngu lea. E peo la au mamaa e le mawhainga ngana mai. Pei tai le li ia na e foina i mātou mo lovi inga. Na o le ia te mātou le nei tai au. Tai au i longa. Tai au i longa i le langi. A wā le li ie wa mātou i loha. Ma o mātou wā ailo wa ao na te tai mai aila o kālesia. Na e whaui mātou i vanu. Na e whaui mātou i maunga. Ina ia o ailo mātou loto, ina mātou i loa. O na mātou wola whalango atu i ate oe. Ma ofa leo mātou loto ele nei tai ao. Whaasfu tasi tau sanga. Talu mai lau wala au, tasi iba baru sefulu. Le atu ahe, e leo se tangata na wala wina i mātou. A o lau fio na e sila fia mai le taimi wa mawai. E iai au tangata e tau e veina lau upu moni to e taimi o le nei whangaile ele. Na mātou whaftai le lau fio, whaftai tele lava. I le maua lungo lau wala au pa ia. Ai wala uwina ai tangata whatau waa ma le vai. Mātou te talo le li e, au luma nai le fola ina o lo fina ngalo. Mātou wole a nganga sai, pa i whai lau au na le li e. Ma ia au mai o le whe au o le taimi, e whawhangai na ai lau e ka le sia o mātou i loa. Wa mātou savalia toi tu lao le nei whonga le ele i lunga le nei paneta. Mātou te talo le li e a veo a fionga. Wha malo sia i o mātou loto. Whau ai lo mātou wola. Ma o ai o mātou mo o mātou whanau. Ia awane o mātou whewhe se me tasi. Ai a mātou tau. Tau se o i loti. O mātou si tia ta ngā vai. Te ngā vai o lau whio wana oe whaolai nai. Ta mai o le langi.
Mātou tuat Faapitoa le sio mātou teitai. Leo le awhia ngai ma le upa ia la ufio. A lofa ia tafe mai le fata. Le vai manino le li e. Ina ia paita ele o fina ngalo mo mātou loto. Le li ia ina ia awane iaise a inga tasi. E misia le nafa moe moe i ta latu le tunga mau. Le aso i matala le langi a e fio mai. A veina e mātou i moto waloa na e saunia. Whamanuia le whaafofonga alo nuu. O ta ape i tafa e fio lau ngā luenga. Ia iai lau whamanuia ngai le nei tai ao. Ia vi ia lo swafa. Whama ngalo mātou se. I lo lava swafa Iesu e o mātou wole. O mātou whalata lata atua i nei. Faapitoa nei o le aina o le tātou taulaga ma Sefuluai. Wala watu lea i le agaga whaaloalo i te sunga i te akono. Pe whaoa le tangata mea le atua. A outou, o outou whaoa o mea. O outou whai mai, ni a e au mea o mātou whaoa. O outou whaoa mea Sefuluai ai a outou mea a toa mataulanga. O matua whaafanoina o tau, o le nuu umalawa, wau o tau whaoa o mea. La fiola ata tu rai fatasi ina o mai me Sefuluai ia o to me o malama il fale tu ai me ina ia me ai lo fale mai o to tofo mai ia tia o le nei me
ua fetalai mai ai e ovo au. Pe o te le toina pupuni o le langi mo outou, masasa atu le manuia mo outou, ina se ia sili sili on tele. Saunia le tātou te tano. Lo mātou tamae o le langi. Whaaptaile atua le nei amanoa o mātou maua mātou te whaitaulanga i lau fio. Au tūtulai au auna te akono ma taulanga ma Sefuluai. Mātou te tatalo le atua mo lau whaamnianga. Awana e fola e te tatala pupuni le langi mo i mātou. E ala ilo mātou whaamaoni le atua i Sefuluai. E maise le ie o lo mātou alofa i laua fio e ala le taulanga. Mātou te talo lea whaamanuia i lātou umalava. Na lātou lafoina le atua taulanga ma Sefuluai. A wale whaongaina i le mana o mia o lau fe au malau ngā luenga. Whaamanuia i lau e kalesia ma ainga taitasi. Na lātou lafoina taulanga ma Sefuluai le nei SAPATI. Ia foi atu lau a fiolo lava vi inga e whaavavau. E whaavavau lava. Amen. Le tusi o whitwhilia mo le whiau mo tāua le nei SAPATI. Maua le tusi o whaalinga lona mtau pe sumal whaa. O lona whaiupu e sumal whaa. Tātou te whaitau whātasia i se o le whaiupu e lua sefulu. Whaalinga o le mtau pe sumal whaa. O lona whaiupu e sumal whaa. Se yo on fai upu e lua sefulu o la puno mai Tuautu o lau fai tātu Tatalo mo fai tawina. Yo volo mātou tamai ro fio maralangi. Na e Fesolai pauleo le upu e Faapaiai nai, upu e Faolai nai i mātou. Na mātou valaulea lili ia le whaunga lo lava ngā PAIA. Ele ngato le mātou fai tau ma tau Tatalai ma whalongo ai. Ai sili o na mātou whalongo ma whatinoina ma mātou wolai. Ma Sauniga i mātou wana e Fesolai. O le whalongo ma whaia. E Vaai le lunga ia te oe o le papa. Whaaftai Iesu i lau whaafonga mai. I lau lava suafa o mātou te talo atuai nei. Amen. Whalinga le mtau pe sumal whaa. Alona fai pe sulfa se o ilona fai pe los fulu. Vele mo tatu tusi fai tau. Maua la tatu fai tau fatasi ai mal fai pe sulfa. E o ilona fai pe los fulu. La tatu fai tau fa mon mo lava. Na ui loa fautofoi. O le ao sina. Wa ti e foi i le ao le tasi wa pei o le atali o le tangata. Wa ilona au le pale ali i auro. Wa ilona au foi le se saito mai. Wa watu foi le tasi a ngelu nai le malu. Wa alanga male le utele i le wa ti e i le ao. Ina fao o atu ia lau se saito i na sele. Wa o iona po e te sele ai. Wa afu le saito le lalolangi. O na whao o mai lea i le ua ti e i le ao lana sele saito i le lalolangi. Ua sele i na ai i le lalolangi. Ua aluatu fo i le tasi a ngelu nai le malu o i le langi. Ua ia te ia fo i le sele saito maai. O le tasi a ngelu fo i ua aluatu nai le fata faitaulanga. Ua ia te ia le pule i le afi. Ua langa fo i ia ma le leo tele i le ua iai i le sele saito maai. Ua whape atu. Ina whao atu ia lau sele saito maai. Ina sala ia i fui vine o le larolangi. A wā ua tata o na fui vine.
Na whaao mai ai lea e le angelu o lana sele saito i le lalolangi. Wa sala foi e ia o le vine o le lalolangi. Wa ia lafo atu foi i tutonu o le soli ngā vine tele o le Tuautu o le tua. Wa solia foi le soli ngā vine i tua o le ai. Wa aluatu foi li toto nai soli ngā vine e o i whaangutu o le solfanua. E tasi le afe ma le ono se lau se tātio ua pau mai ai. Whaaftai mo le whaitawina o le fiong ia le tua. Amen. Osi lau whaafonga, ar vi inga e lua o tātou launga. Ro atu mar whaaloalo, lau whai pese, lau whai ngā ruenga, ro tau awanoa whaauro nei. Amnia le tue lau whaafonga. Amen. Sunga te te iau au le kālesia, Pastor Willie Papu, o ia le awhiangai ma le whiau Faapitoa le tua ni SAPATI. E kālesia whapea fo i Samoa o Faaiu na mai moa me ni Sauniga, whamanuia le tua i lau whaafonga. Soafa Iesu. Amen.
Whaftai I le alofa ma le anga lelei o le tua. Ma whai o na tātou au lea mai le nei SAPATI Faapitoa. E whamanatu ina ai o se tasi tausanga e whāsu tasi ai tausanga talo on tūlai mai se tātou e kalesia po le kalesia le atua I le lalolangi. Mo le atu lea o le whaanga o le au whaipese sao tō whaafonga I ai Saunia lea e lau whaingaruenga au kilani. Mo moli atua o la tō lo whaanga ma mātou lo whaanga I mantanga ruenga taitasi a lalolangi. O lo whaafonga mai le so I a manuia le aso soifua o le kalesia whamanatuina le aso lea na te uai malai si o tātou usoa au auna I a pāsa liutana wautua e manatua I pia o ia ona o le whiauna mai le atua e ala I lona maliu whamanatu mai ai tātou le tāua o le taimi malei tūla ua tātou o iei nei. O le tātou launga I le nei tāiao, o rau le pai le mamafa o le tele o whaamaoninga o tō whaalongo I ai. A lau tamu whai o nau iri atu I ate o tō le tūlanga o tātou I ai le so. Ia mamea o le ao o mai, ina ia saunia ma tā pena I ai o tātou ainga, e tusa o le fionga ma le upu o le atua, o tō whaafonga I ai, mai le tāiawe o mai le ili taimil nei. Le apu no mai tau ala o whaial tātou te talo. Lo mātou ta mai o ili langi, au tau lata mai le nā aso, a mātou vai atu I sāsā Faaiu, o le talaanga o le nei pāneta, a fuli lalangi whape o na pō noa I le talitonu I la wafio. O mātou o mai o e o te toe o le whanau o le fine. Mātou o mai a te oe na ia tāpena ma Saunia, o latou soifua mo mātou ola. Ia le ngata na whailinga ruenga na e walau inai, o li tu inatu o lau toi whiau muli muli lalangi, I o ese ai le I o na sau mala o lau to saa. Pei tai tu inatu o mātou ola tai to tasi I o lava luma. Pai mai lau o ona vai ma le whatau waa, wana o se fuefu o lele, ia manino lau whiau, ma ia oi fo ta ele o loto ma fina ngalo. I lo lawa suafa Iesu o ole mbala o toi nei. Amen. O le tātou tus faitauina o le whalinga le sulfā, o sulfā e o le lua sefulu. Sa tātou whalongo le whiau angele to tolu, mai le whaupoe ona e tau le sultolu. A o SAPATI nei o la tatala e le sotanga, ina ia manino malmalama tātou il sa Faaiu o le talaanga o le pāneta o le a tātou ui ai. Lau tūla al whiau tai au nei o tūlanga matautia Faaiu, a final traumatic events o le a matala mai ma tātou mai moa iai e le ngata I le taimina tātou sauai le upu waloanga a o nai tau sanga o lo toe a tātou a ngai atu lona whaiunga. Lea le wingo nei mea lo tūlai mai le so. O a mea a tae au, o whea a tātou iu iai, o lea le tu ai ngā lalolangi o lo I tātou luma. O ia mea, o lea tātou wa ai ai le nei a whiawhi ai se I whamatala e le upu o le waloanga. O te talaina le whalinga e suluofa upa sulfitu, o umala sanga e fitu o le fine, e feso ma le teimi o Iesu se murana pirakamo to atira sarateisa filate le whaia, o umala te kaia, o ta whea la te kaia, o tu Iesu I fafo le Faitotoa, ma tui, pe Iesu tasi e teliaina o ia. A o nai mai e satani le vai whasisewinga ese, o ta whea se ai le fine po le kalesia. Whai mai leo le whaiunga, o le fsile suluona o ta whea, sa soani le ai le ilope na lava soani e la vea iai. Al whai upo e sulfito mto amanino, e le aina ta whea lava. Wa ita foi tarako il fine,
e ita le fine, e le to e tau ma le fine po le kalisia. Aia, e lo te tau le taua. E leo lo atu, e na ana whaita foi, a ua lo atu e tau le taua. Mai, ma le fine e le ai o ta fea le fine. Ai tau mai la tau o te toi o lana whanau. Oi, o e o tausi polo inga le atua, ma o ta ofi le mau ya Iesu Keriso. SISDAC whawhonga tātou le so. O so whai mua I ma lola langi. O so whai e le tui leolo whai Israelu. Valus fulpa sene o tangata wa umana tui e lua. A walatu mal whatununga a le tui alona tolu. La ave o le kad e saolotu ai e whaatau pe alu so se mea. O la lawa mata na tali Israelu. Miliona tangata ai te lewa ai ai se news. Manao sa tani e wipe out ul SAPATI o ne toi tau SAPATI se iutaia. Ona fuli leila sofitu, o lawa I oe la sofitu o style pope, o ai la so o tuto o tasi o laulangi. Ai amata ia tātou. Ai sea e numeret mo muelo Samoa, I le to tele I laulangi. O le tele o independent, nai group te tele stupem se leni o iai whaangale ea. Ai to titi au tātou e to tele. E tu I laltu do tasi. Wa mata na avese a tātou moli maule ea. Wa lua launga wa avese. Ai sea, o lau wa mata na whasansang tau mai a te tātou. No whai atu a te tau mai la matanga o nei lotu. Na mata mai so whai tonu. Ana sau lea so whai mai e Samoa, ni malo Samoa. Tau sanga te neu so whai e New Zealand, o whai o tae au lalangi. Lo tae au lea lo Samoa na wala awa I oe le tua. Lo tae au lea o tūlai o le toi tūlā. E te tū ai mo le tua, whaapeo na wala wina I tātou. Tau te mantua I tātou no mai tia mai, le uruai tia mai, le awhewi se lau walus fulu man tolu. O tuina mai e le tua e tofu tangata malana ngā ruenga e whai. O lana ngā ruenga o le whai a leo ngā ruenga. A ngā ruenga ti Apollo o le tau fiele o ia mai le whai o lana ngā ruenga. La pese atu na lau whai ngā ruenga New Zealand e tau atu lau whai ngā ruenga tu lo tasi lo langi. Wake up, wo I teime te ala ai. E whai ngā ruenga na filifili ai o e le tua. Ai pe ona whaamaoni le tua ngā ruenga o tuina I a te oe. E tau ma whai Satani, e whalawe lawe I a te oe. O tusi tala e o sufia ia oe. Tusi newspaper ma whaas la lau tala leanga. O tangata le lei whapea la tau e sao mea lela te whaia. E wha leanga oe. Tūlai mai foi tono le kalesia, whafo. E tūlai mai le Pilato ma le Herota. Anania malkaiafa e au whaatasi, whaasangantau I a te oe. Ma le iuta e tuio o tafa e whaatau oe I a rio tolu Sefulu. Ne ofo le ema e whapeane. Pe se aise awo mai ne me uma I a te oe. E te lema whai ea o nei loa o nei me uma. Wa tu lai mai o na le potol ti Apollo. E tōsi na ese oe mai lau ngā luenga. Ma tau fia ai lo usi tai le tua. Ia whailau ngā luenga. E tu maulau tapula whapea o whetu e le malueluina. Tu wai pea le lalangi e tau ai bisa wheitangai. E oso whaia oe man malosi. E la foina e uo. Ino sia ma la foina tangata. Ai e tu maulo loto ma le whamoe moe e le malueluina. Ina ia e sa ili le whamoe moe ngau lo olanga. Ma le whatumtumunga lo soifuanga. Se io ona e whapeane le nāso matala I le langi. Le aso I tunu I whailau tino le tunga mau. Lo o tuae o whaiwina ngā ruenga. Na tuina mai o te whaia.
Na o mai e le tua le whiau le i a tau ina ua kōle lot Samoa. Ai no o loa e leo se whiau na o au. O se whiau o le au i e le kalesia i le vanu. O atoa le whaasfulu e le malolo le fili le tuinga. Ai sea, langa o le kalesia na kōl Faapitoa e le atua e lona taimi malona i tūlaa. Whaafonga i le tau tinonga i le ngalo i a teo. Tau tinonga le nganga o valoanga. Tusia e le na waita, e le tusio education. Awa o ngai fiti tau sanga o te limas full tau sanga. Taluai. A peitai. No faitau ma o te wina i lo loto lea whaupunga. The greatest one of the world today is the want of man. Man will not be part or soul. O mana mia sili ona mawalunga lalangi o tama, o tangata. Men and women, they're men who will not be part or soul. Ele mfaina fatawina atu pe fatawai. Men who in their innermost souls are true and honest. O tangata i tonu o le ta ele o la toloto. E tu mauman fa maoni. Mafuanga na fatanga i le tua pasa liutana e baliu. O le Faaiu Faapitoa. Le kalesia sa motu lo tasi. E tu to tasi matanga luenga tai tasi o lalangi. Ai so o tanga i le nganga o le tua. E nisi matanga luenga manatu tai o matanga luenga. O pule la tau. Pe fai ni luas full percent el komiti ape le ai. Ele ai o tangata e kole le tua ele fatawina. Te mantua na kole au ona le tua ia liutana wa tua. Iso se me kolai o lana upulea. Se ilonga umana tutongi. Tupelo ai tala fuai. Faato ama faina fai so tutongi. Au ona ele mafaina fatawina. Ai au mai ele tua e maliu ilo fale. E au mai a te au le Faaiu Faapitoa. E vea maluinga i le kalesia o ao. Ai mese lau whaingaluenga. Men who do not fear to call sin by its right name. I le fefe taulanga sala i lona ingoa. Man whose conscience o lona mafau is as true to duty. Whamaoni o la tau tiute. I le usua tu lai o e tafau solo. Whape o le nila i le pole i matu. O le nila i le pole i matu o le campus. E te whiu e tabilo i sa. E pipi i ai le tu matu. Man will stand for the right. Though the heavens fall. Tangata e tu mole mea sa o mole mea moni. Tu sa pe paule langi lalo. No manatu lea tātou te vaai i le taimi. Le taimi wa tātou i ai. Whafonga i le whamtalanga i le ngango waloanga. E ono afe tau sanga o le angasala i le lalolangi. Si sila foi ke nese mo mofa mo muasa au whamtaleina. E iele upu ele umwhaina whaliliwina. O le upu elef ma le tev. O upu i e lua le ngana e Peru. E le ilope whawhiana whaliliu. A whaliliu, o le upu le tispaia, na whai e le tua le amatanga ma le ngataanga. O le langi ma le laulangi. O lona winga, whai mai le tusi o Peteru, o wana i lilo i ate utole nei mea. E tusa le aso e tasi ma le afe o tausanga. A le whamaunia e lena waita. Ono aso e tenga lue ai. Ono aso o paneta nei e aluai. A le aso fa SAPATI o le afe tausanga le langi. Le tau e tātou o le mene niuma. For 6,000 years, Satan struggled to maintain the possession of the earth. Pule ai Satani laulangi nei mo le ono afe tausanga. Now God's original purpose in his creation is accomplished.
na iai le fe me iai le langi. Pe mata o le atua le nofo le me lilo, o se atua alofa, se atua fa maoni, fa fea e fina ngalo le atua na e fa umo tātou. Na iai le matau ia ngelo langi, e le va ai se me tau se angsala. Ana faile o iesa tani tau te le o sa aloto nātou te polonga. Ave ese tu la fono le tua, aua nei to iais tu la fono. Sa aloto le angelu e fail me fie iai. O na maile le tua o le fasiotia sa tani. A ua set mai le vaiaso. Tasi le aso e afe tau sanga, fitu afe tau sanga. Ono afe laulangi, ma le afe fa SAPATI le langi. E umaloa. Ona malama leo le langi atoa, e winga i le pepelo sa tani malolea o whatanga e whai. Le so o turi ese sa tani bai le langi. A leo sa o loto ia i le lalo langi. Wale to ia se fete na i le langi o turi ese sa tani. A sisila i whaiunga o le quotation le ngango wala. For 4,000 years, ever since the declaration was made to Adam that the seed of the woman should bruise the serpent's head, he had planning his manner of attack. Faafeiloaiga sanga mai le teimi na fulitua ai a tamu i le atua. Faafeiloaiga sanga e tau ilona baptisoina o Iesu le Mesia. At Christ's baptism, sin had reigned 4,000 years on earth. That was 27 AD. Olona winga mai teimi na fulitua ai. Ia atamu ile atua ma amata mai ele angasala. E faafeiloaiga sanga ona baptisoina le Iesu ma ve Mesia. Ile ti a e luas fulman fitu. O lea lau whaasolo mai ai, ile nā faafeiloaiga sanga, se i ona maliu ai Iesu, ma tu momo ai le ulu o le ngata, o sa tani le whaavavau, e ola fua, a ua oti. Whaafonga i lupu le atua, when the fullness of time was come, kala tia whaafa pue whaama lima, God sent forth his son. Lele winga le fullness of ina ua atoa le taimi. Ele iso ona fio mai Iesu. Na fio mai lona taimi whaapei ona whaatatia ele atua le fua. E la vei tangata mai tu la fono. E oti ai pe ala tau salia. Ina ia talia i tātou. O i la tau uma e whaatu o tua i ateia. Ia maua le ola e whavau. When the fullness of time has come. Aewa aile leitus PAIA. E o ia Israelu malon taimi. Fai mai se i atoa le taimi ana tuu mo sa amori. O le atua, o umana whaatatia le fua. O le atu pulanga ma le atu pulanga. O lona taimi ma le taimi. E tālo le taimi le atua uma. Na tāl taimi o le atua wa uma lalangi tuai. Nal to valu atanga te ustai le tua e nal to valu na faaleina. Fa penale fio mai Iesu right on time. A ti ai lufu fitu papatiso wa vea o le Mesia a tamulo na lua e la vea il fana o tangata mai le ansala. Ai faafeiloaiga sanga. O lala toi le lua afe lo langi nei fafonga lea. Sin piken. Faafeiloaiga sanga o tau mai ti ai lua sunga fitu. Ai toi ai le si lua faafeiloaiga sanga. Ono afe to ese il fafe o lua afe. Fa popo lua afe na ti ai lua fitu. Wa e maua le lua o lua fitu. A fonga. O lona winga o le taimi o le ngasala le o tātou iei nei. O le lua o lua fitu. E a toa ai le ono afe tausanga po le ono aso whaavaloanga. E tusa o Peteru.
Ai faitau le Petero lua matau po tolu. O lo tala mai le fofoanga e tau le lolo. Whaumatia lau langi tuai. O na tu e tala mai le o le lolo e tau le unga i susunu i le afi. Na lofa i mai le atua. Awane i lilo le nei mea. Awane i nā tia. E tusa le aso e tasi ma le afi o tausanga. Ai faitau i a Iesu ma te lufu fatu luono. O le nā aso ma le naitu aso. E le iloa e se tasi. E o lava i angelo langi. E sao e leise se iloa le aso tonu e fio mai ai Iesu. Po le tu la e fio mai ai. Pita e faitau mo mol Peteru. Le mo mol te Salonia 5. Alon fa mo mai. O aso ma tausanga. Ua o tauloa. Times and seasons. You already know. Langa ele o toa se whanau al pong sae o mai naso e peo se ngoi. A o toa al whanau al malmalama. Lau siliati ai tātou. O le ale mea e loa e tātou ia tau sial SAPATI. E leo i loa la laing tau sial sa. E le se si e loa le taimi al whamsinonga. Le i loa le taimi al whamsinonga o e ola. Leo tātou iai. E le telitonu la il SAPATI, ma latou le iloa le countdown le o amata. O umal taimi. O lona winga, a fai e moni le fionga le tua, a fai e moni le nganga o valo anga. O le ala le taimi le toe, fitu tausanga. O te mana i liu mai lo mawhawhau, ka sa tata o vea nei whi au tau sanga e tele, ai tau te mawhau stemi mamau i lumanai. SISDAC, it's here. O le o tātou i hei tau sanga Faaiu. O le ola uma o meo i a te oe malou soifua malou a inga la fua i le angsala. Ai tātou fuli i le tua. Mea whawhau mai tātou. E ele tausanga e tele, ova ele afe tausanga talun tu sial tu PAIA. E leise se malmalama il valo anga, e taneru e valo fa po surfa. Aina talo teimi ele tua, tasi valu tolu o faali ele Faafeiloaiga me tutisi, e ngoia William Miller. Tasi al code, tasi le aso tusa male tasi il tausanga. Na matala lor kodna, whaalongo laulangi le teimi al whamsinonga, a mata il whaali mawhitu a umal tasi val whawha. A tasi al kod. E o mai le so lava e ngata inale as fitu ia. Lean alanga ina al whiau laulangi. William Miller, umalon teimi tura i mai whiau angelo tautoru alanga la lava e ngata ia. A leo wala a mai nei le toi tu la o e tu toi al whanau al fine. O na mai le tua kou e lua. E lua kou wha popo mai. E o mai ai tātou i le taimi a le sole o tātou iai. Kou mua se lau luas fulu i le fast fulu. Se lau luas fulu tau sanga na whaatali ai le lolo tau nu. Ma le fast fulu tau sanga na iai Israel le vao. Ma le code lona lua o le 7-year code. E le eise e kalesian ave iai le tua o le kalesian nei. Mel nai te ilua ai o le kalesian a kol Faapitoa i lona taimi. E le malmalma i se sia e kalesian lo rangi. I code e lua wa mai a silsila. E iai le taimi se lau valus fulu tau sanga. A e whaapopole se lau valus fulu i tasi valu whaafaa. Ona e maua lea o le lua o lua wha. A vai vail se lau valus fulu na i vai na e tolu. Na e maua lea onus fulu, po le ono. Se lau valus fulu tau sanga leante nei mailtasi valfa wha. Le pule le pope po le manfe ai lalangi. Pule i malo, pule i lotu. Le ao la na pule. A sisila. E pasi lo se lau valus fulu tau sanga e iei le swinga. Lai wha matala il tus PAIA.
ona soso'o ai lea tolu ma le afa mulimuli a lua o lua fitu soso'o ai loa ma le umo le ono afe tausaga ae tula'i sa tani e tau'ave le taua Faaiu le ulu lona valu si o lona afio mai Iesu Amata le afe tausaga mulimuli le lagi ia si vai la o le kon momua noa Israelu se laulua sefulu fasefulu a le ua ominei le taimi Faaiu tula'i mai le asofitu le tasi valu ona le stala i le state o Michigan i Amerika se laulua sefulu tausaga ae tula'i mai le SISDAC i New Zealand le stala i le tasi iva valu o exactly on time e tolu tausaga e le o mafai ona fa'avae le ekalesia asofitu i Amerika le te leo Amerika e tolu tausaga e leo mafai na fa'avae i level se tolu ia iai nei le lotu peitai ina ua atoa le tasi iva valu tolu afua la i le teimi na le stala i le asofitu i le teimi na le stala i le SISDAC se laulua sefulu tausaga afua fo'i le teimi na atoa i le 5 levels o le fa'avae o le asofitu le tasi valu on tolu se laulua sefulu tausaga se lau iva valu tolu ua atoa fo'i level se tolu o le SISDAC o le ale sesega o 5 e valu sa fa'avae nai corporation te Tele Amerika i le afe valu selau le ana folo ai fo'i le lotu o le SISDAC e tula'i mai le toi tula e folo i vaena e tolu o le malumalu o le ala o le atua na tolu ai fo'i lea fa'apea ona fa'amataleina i Lesona o ona lasaga local church division world council folo i le formula a le atua o lona lua o le 7-year code le al 7-year code na Faaiu ai Israelu i le altino mai le tiae lufu fitu na paptiso ai Iesu tolu ma le afa ua maliu tolu ma le afa ua te tala le tala leinu ese na 7-year code ia tātou le ekalesia e fa'atolu le leina au mai e le atua le code na au mai mamua i le asofitu faitau le Levitiko mataupu e lusu 5 o lo ia le tala i le iupeli 5 sefulu tausaga le iupeli o lona uiga e 5 sefulu tausaga ma fa'amanatu Israelu o le aso e sa'oloto ai polonga o le ata o le aso e fio mai Iesu e sa'oloto ai lalolagi mai le polonga o le agasala tasi valu fa'afā fa'apopo le 5 sefulu na e maua lea o le tasi valu i vafā fo'i la i tua i tausaga e fitu na e maua lea o le tasi valu tausaga e fitu o le ale mea na tupu tatou e asofitu natou teiloa Minneapolis Conference tigā na fai mai e lana waita o le fe'au lena au mai e feife'au e to'olua o Jones ma Wagner o le fe'au e au mai le Nofosa'o o le atua e Sauniga le saito mo le seleselega aena te'ena e ta'ita'i o le ekalesia e pipi'i a loto i polo'iga le atua a le tausi e le ola sao tāua na usita'i ai le o le mea na aleina fa'aloina tātou o le manogi o le ia ma'i e fa'atusa'i le tātou amia tonu ana leai le maliu o Iesu e leisa isi o tātou asao fa'atuatua iā teia ona ola ai lea afo'aga na tātou te usita'i ai polo'iga le atua e lē ina ia ola ai ailoa ai ua fa'aolaina te'ena i le ekalesia tasi valu i o fā ua atoa tausaga le iupeli fai mai le lena waita o lea ua au nei tātou le vao o le mea na tupu i katesa paenea lea na tupu i le asofitu le tasi valu a silsila tasi valu fitu tausaga tasi valu i vafā le 7-year code ua fa'aluaina i le i'uga o Israelu le ua fa'alua i le asofitu ai lē talitonu fa'apeia o katesa paenea tasi iva fitufitu ua alu pea i le vao ai ele mea utupu o tula'i mai
o le taitai mai General Conference. Lea na watu I Roma, ma ave I Roma, o le pine auro e tau tuai watalia I le asfitu le tamā PAIA. Talia le pope. Le fai maitus PAIA o le manfeai. Wa betray le feau mulmuli. A le tuana o mai. Toru ma le afa tausanga a le stala SISDAC I New Zealand. E unoa ma le iloa sisi. Le taitainga o le ao le tua. E o lava ia tau ia no saul tasi iwa valu o. E tam fai e tue whaafoile. Awe tua ese mea o tu lai mai. O le tali al tua le ai. O tu lai le kalesia kol Faapitoa le toi tu la. Tolu ma le afa tausanga. Tasi iwa valu tolu na pasia ai el fono awawa le kalesia. O le afa tu level se tolu e alwa le kalesia. O whanau maile. Ma amata ai o na alu level se tolu lo iai nei. Walu whau o atu te ai ma leo whaingai lunga I whafo ma watu ai. Ia sisila tātou. Ta si walu ono o se laulua folu, ta si iwa walu o whatul SISDAC. Ta si walu ono tolu, ta si iwa walu tolu. Wa atoli se laulua, whaalua na whaamaunia li se laulua se folu. Ai ale fast folu le teimi o Israelu. Ta si iwa walu o na le stalai, lua o lena tātou iei nei. Ato le lei el fast folu tau sanga. Lena o fai atu lole ia auto. Alu TV vai aso atoa celebrate. Ele whape nai tau sanga uma. Ai ele langona na umai ele atua ia tau. E iei something significant il fast folu lea. Malo tātou leiloa I New York. O la ua developa ele wati a sainisi. Na amata e le tausanga e lua fe luas folu. Toe fitu tausanga I e toe. O na o le lalangi. I le tūlanga I le toe foi mai ai. Tau al countdown. Ai sia e whalenga ina e ia. O le mawhainto e la veai. Fitu tausanga ma le leilo e tātou. Faafeilua fe sulfitu lena laina I poe fetu whalinga I sumatasi. Whalinga I sumalua. O inana laina poe fetu e amatal whamsinonga e ola. Poe o le ata o Iesu se lau whawhaafe. A whaali fetu o le langi. Le whanau mai o Iesu. Peitai. Whalinga e fitu I outou taofi matamatangi. Se mo mua whaamau whailonga o ona le tua. Mai le luafe sulfitu, le luafe luas furu, tolu ma le afa tausanga, o taofi e le tua. Tausanga nei lua olua tasi, o le alau tala na whaiati au tau le amtanga o tausanga. Whaama maa uma e kalisia, vai alo ma whanau ele o whaipoipo. E whaama maina wo o tātou le teimi o whaamsinonga o eola. Whaalongo isi e le ke aisi mtanga luenga, e le tal tonu. A lai whaasolo le proklama le tua. Lewa tātou iei fitu tau sanga mulmuli. Mai le luafe luas folo e lua olo fitu e tolu ma le afal whamsinonga o eola, na amata lole o sawanga. Whaalinga mta upo sumaltasi. Olona winga lua olo fitu o tapunia le lo fatu no le tua e sau mala. O le ale umi, tātou Teleiloa whai mai elena waita o le atasi le aso tusa mal tausanga e tasi, na uma le tasi walu whaafaa. O na winga uma lon tapu niele lo fitunua, tā Teleiloa le umi e sawai mala. So lo mala lo toa sa, ma le fio mai o Iesu, a mata le afe tausanga muli I le langi, o le talaanga o le angasala. Ai el me tupu, lua o lua whaa, o a tol se lau valus fulu, a lai tolu ma le afa tausanga. Whaafafonga le ala tātou whaalonga le tuspaia, o leo whaamatalatu le chat, I tau malama I lona whaavae malana timing. Le timing a le atua na kōlai oe mau, le timing a le atua na wala au Faapitoa ai tā ua, e tusa o le taimi o tātou iai.
the final 7 years of planet Earth. Tausanga mulimuli fitu o le planeta, lea wa tātou iai, lua o e tau le lua fitu. O tutu se le leia ma le watia sa nisi lai Fai New York. 7-year data clock, e tu le fale tele alo su e le internet, na e vai le iai. Ona o le teltonunga o sa nisi, e umalol fitu tausanga, e le iai se mea o faia, e le to e foi mai planeta nei, malona whao matianga. E a sisila. Lua afe lua sefulu. Oktopa ma Novema, na fono ai le Vatikana, ma malo le laulangi ma taitai o lotu. Ai sea na fono ai, o le whaamalusinga o le sa. Le ana o tau whaasino ti au tau ariko se sefulma le ono, na Sauniga, e le unga al pope, i le iwa sefulu le io mai le luafe. Luafe leu tatu o whaasolo mai ai. O mea ia tupu luafe lua sefulu. E whamanatu tātou whaasefulu ma alu lunga i le social media. A lau o amata nga lua ina le wati a sainisi e kaunta i le 7 years mulmuli New York. A fono lato, ai le iloa peitai o le mea tupu, o te iloa amata na saule world lockdown i Faaiu ma luafe lua sefulu. Whamasani tangata e ave ese lato saltonga. Ma fua ono whamai. O lo fisilingia nei na whamai. Po whamai na whaosos tangata. Na whau le api e siama e whaia. Po se whamai tupu a ia. Lo fisilingia na mea. Al mea mo mole le hisi o lalangi. Na atolo le fast fulu tau sanga o le aswhanau o le SISDAC. Lockdown e lalangi atoa. Ele iai se whaamai mo mua na whaial nā mea. Aisea, lua o lua tasi, lewa tātou iai. Wa mata neina saule whaamalo singa, o le tui le whai. Whai mai fisili laulangi. Le ale so tanga o le tui mal tala le, ele ai tātou woi tui. Haftai le tua. Wa mai le tui e la vea iai. O le pepelo winga ese. Aisea, e ese mamao le tui lea, ma le tui masani ai tātou, pe o le mison tātou sauai. E iei mea lau ai ai le tui, e ma whaina sui ai lo wola. Mea na le au mai wha malosi, to tongi tupe. Whai tau miliona tupe to tongi taitai o malo, ma taitai o lotu, ma taitai o tangata. Ina ia fōsa ila tangata e oi tui. Aina Sauniga le tua. Matuina mai o lima. Pa saliu tana about ua ma over island a record malana call. E o ti ai o tafa over ai. Ma o loa le result o tui. Na manao le tua e tau mai a tau ta pena le kalesia. Faapea o na ponoa e faapea foi au le isau le ateli o tangata. Pe fiafe pe miliona tangata o lalangi, e lei popole le atua, na o toa valu ana o stai. Ana talo al teime le atua saule lolo. Ato te matau a fei tautu se PAIA, e fitu aso o nofono ma le ainga te tono le vaa. Le ato le 7 years mulmuli a le saule lolo. Luafe lua e tu sai o le proklama. La whaamalusia tili le tui. O folfola i New Zealand, el Palmia New Zealand. O folfola. A mata atu le aso momoa Oktopa e tau i le aso momoa Januari. Tātou uma i le tuia o le asiaki ai vai aso uma. A olo i le aso momoa o Januari o mawhaina i eile ai a tau al malo e move se ai o e malo fale. O amata na saul fa malsina. O le mea nanu whai atu ai au te wo il teimi. Tātou ai ngā amata na wa aise mea e sulu i ai le vao.
Ua leo whaatasi uma e whingofiana li o helikopter ma whasiotia. Langa o tātou o il taimu o leto e kea tai tai in tula fono. Ai au si tai e tusa al numera. Lua olua tolu. O whamalo siel Sunday law. Wa mata nau nai mai. Whawhia nau nai. Tau sila sal po pele ai. A toi whai atu mea na ua ilo umai lalang wa levan tā lai e loto asfitul whi au angelo e tolu. Se longa o le vale e toi ustai ai. Taimi o le tāka HS ia le malmalama. Sa tali tonu lalangi o le popea o le atua. Ina ua mana o ene lelo na valu tupu o Peretania e whaisesi ana vā e musul pope. Tiki lelo e le pope a leo stai so sangata e toi oti Peretania e alusao ai lafi. Whetahangisi tangata. Tawa nau le la tupu alu e tolu wasa o to o tuli lunga o le snow le aisa. Ene lelo na valu le tupu o Peretania. Se iona talia. Pe tai foi e turoi Peretania o malmalama. Tula i lolo tu engelani a tia il pope. Lua o lua ono. Wa mata na whamalusia maalu sawanga. Persecution continues relentlessly. 2027. Wa tapunia le lo fatunoa. Wa mata na saumala. Ma le toa sao le tua. I lunga al whangai ele. Ele silia lua o lua fitu. Ma al whiau lewa watu. O le whiau e whawhangu ai. Ai whai o tau. Nā whai tau le arikos ruono lena ala tu le sona. I te ia wawe ese. O saurotonga uma whatau. Whale meli. Whale mai so saurotonga. E ave ese according to the number. O le ale nampa, o le nampa nai ai, o le nampa, o le code Faapitoa, e tuulau pepa, e tuulau passport, o le computer code, o le nampa na e te saoloto ai e alu so se mea lalangi. A lona winga, o oe wa uman tui. A ola na saul whamalo singa le sa e te ustai, because ai leo stai, uma fai ona tapela tou ia melo TNA e te oti ai. O mea umalana le tui lea mal pepa lea e tai uma il 5G le wila malosi leo sau nei. Ana te ia lewa e oti matu tui le tui e te oti il mai fatu se lau tolus fulfa ma e mfaina e oti ai. Fasi o te ai o e reisi se mfaina trace il tui. Am tala lesi a wo ya te al vaso nei le lotu asfitu. Ai la tu lesi mele faile leina o le tui. Ai vata atia maltanga ta o til potu. Fai atu tein fo mai a fa meltein fo mai. Never mind. Alo tu leina. Ai fsili atu ia. I tangata na ia. I fa maulta malo na alo ai tonu ele i toi foi mai. Na ana tu ia oti tongi ai lesi tu al potu. Ai fa solo leina. Ai sea, fai meltus pa e whailonga ina Alii o fai pule, tangata mau oa, tangata matitiva, polonga, saoloto, e whailonga ina malava. Lala te tali tātou le Sunday, ala o te tui. E saule Sunday law, a wale ma fai sesin toe alo ese o la ua i aile tui le tino, e fai sioti ai oe. Mai whalinga sulfitu sulfa. Sau satani. E ulo na valu na malana au tau. E tau o mal tamai ma moe. Au e man ma lor tamai ma moe ai la tau. A wale li e o li i male tupu. O e wai a te ia foi. Wa vala wina i la tau ma filifilia. Ma faa maoni. Vala wina il fe au angelo e tolu. Filifilia il fe au angelo na faa. Tangata wha maoni se lau whasul whaafe o e tutu mo Iesu i taimi sili na matautia o le paneta.
O i o le hafe tau i tai tai au e tō lua. Iesu mo le tau o muli muli. Fai po se fulfa, leo la tātou so e mea ngā tei tātou fa po sultolu fe au angelo tō tolu. Nā uloa fa auta foi o le ao sina sina. O te tia i le ao le tasi ua pei o le ateli o le tangata. Le atau Iesu. O elona ao le paleli auro. O elona ao foi le sele seitau maai. O sauni le langi mo le sele selenga. Sulima. O alatu foi le tasi angelu nai le malu. Tau te mantua le whalinga sul tasi e angelu ana fuatia le malu po le kalisia. Le whamsinonga o eola. Wa langa ma leo tele leo te tia le ao. Ina wha tuero sele seito. Ina sele. Wa o yona po te sele ai. The fullness of time has come. O la o taimi na filfilia. A wa alu wa afu le seito la langi. Wa saunia mo selenga. Na wha mai le o te tia le ao lana seito. Ile la langi. Wa sele ina la langi. O le fio mai o Iesu, le ai. O sa na ua sau. O amata na whaateleina mala. Ma losi mafue. Tsunami. O wha ese. O sau. Ai sea ua whano ai tangata le whaatusa le tele o tangata o le awha o matia. Ma ua atili ai o na fefe tangata e tusa o le upo le pope. Fai mai ua amata na ita le nā turo mea. Ma te tee mai langi le whaalia. I le tele o mea ua o mai. Natural disasters. Se ivana o tausi umale aso e tasi e malo lo el planeta. Lima sefulua aso le tausanga. O na whaamalia ina le o le nā turo mea. Whaalinga sulfa sulfitu. Wa ratul tasi angelu na il malu wa ya te ia foi sele saito mai fa teleina. Ona fai mai le fa suvalo o tasi angelu ala tu na il fata fai taulaga. Wa ya te ia le pule le afi. Na angelu le na fuatia le fata fai taulaga. E sunu ai ma moe. Ai ile ata le ele o le ma moe. Ai tali ai le taulaga o Iesu. E na o Iesu e faola inai. Wa langa fo ia ma leo tele wa ilse le seito maai. Iesu le usauni ma le fio mai. Fa peatu ina fao tu ia leo se le seito maai. Ina sala ia i fui vine o le vine o le laulangi. Wa o to tau na fui vine. Wa umal fam sinonga o eola. O leo matala mai le angelu lea. A ulo fo il tasum. Le lau to e fo i tu el falinga sul tolu. Nto fa fo mele il tu fa tsinga. Na ulo fo il tasi ange manfe ai wa loa na il fanua le ato Amerika. Wa iai fo ni fo lua pe ni fo se mai moe ma moe. Sa lo tonga o me tau lotu sa lo tonga o fai ngā lotu. A o tau tala ia e pe o se tarako. Wa fai fo ia le pule uma le roi manfe ai o na luma. Ma wa fai ia o na ia ifo la langi ma ua nonofo ai i le roi manfe ai. O le ua mafu lo na foa. Na Fai Amata ai. E iai le mea o Faia. E malo Amerika. Sa tatou tala ina o le pululena pa u atomika Hiroshima. Pitai o le pululena pa u Hiroshima. E le i Faia e whaamaonia ai. Le mea lea wa au mai nei e le whaatangata o le manwhi ai. O lona winga o le tau tala il teimi ilumanai. Fai mai e fai Amerika fai longa te tele. O lea o fai ai e ia ina ia luifo le afi mai le langi. Ile lalo langi i luma o tangata. A o saputu mai mala Faaiu. O le toa sao le atua. O te leo tau tala i mala e fitu. O leo tau tala i sa. A o lumana i mala Faaiu e fitu. O faia e ia fai longa te tele o mai le afi. Lau toi fo i tua il teimi o Israelu. No atu mose, ma le to'o, e lafo atu ai liungata. Ai o mai foi magician sa po taula itu ia, lafo latu to'o ma liungata. Na o lese senga na foro ngata a mose to'o lau fai taula itu.
E whapena mele lau tupu in a grander scale. E sau natural disaster o le afi mai le langi. Ai whaasanga fo il malo Amerika ia. E whai fo ilana ia mea whaasese. E whai lutau atu ai lau langi. E sa o le pope. Iau stai tangata uma e tausila sa. Whaafea na whai e Amerika. Ona e o tau e na o ina le tau sila fia. O lawa iai le tui mātua Amerika la kalata i le pole i mātua. O fale te tele e whana i leisa i le atmosfera. O le me tau ai le stratosphere. E toi fui mai la langi o le me pa uai. A matai le tsunami po le mafue. O wha. No uva ai i Amerika i le Fai-Lesona. E alu ai la i tu tasi o la wala. Pi o la wala pi o foi ma le wha. O amata na pule tangata. O mea sa le mawhai na pule le natura o mea. E saula natural disasters e tau mai e le atua i lalangi. Wa umal taimi. Ai whaasanga foi ma lo lalangi. Fai foi la tau wavenga. E tali tonu ai tangata. O il taimi e tausi ai la sa. Fai mai le fai pusulfa. Wa ia whaase se foi e wana nofo i lalangi. Ona o ia whailonga utu inati a te ana te whaia. I lumol man ai. Lo whaiati au nofo la tau lalangi. La tau te whaia se whaatangata. E leo le man ai. Ai whai le whaatangata. Lea le whaatangata. O le man ai lena whaia le mea tau le inquisition. O le tula fono. Whasiotia ai tangata i leo stai a Roma pope. Ai whaasalaina e le malo Roma. Pei tai o Amerika lea o le afatuina o le whaatangata. Lea le whaatangata. Va ai le whaalinga i Sefulu ma le whaalinga i Sulfitu. O lona i senga. O le whaalinga i Sultolo le manwhi ai lea sa i le ngā whai e tasi. Ai o atu le whaalinga. Wa tie le manwhi ai na ele ilungo o le manwhi ai le whaalinga i Sulfitu. Ai o le whawhine. O le hata o le ekalesia. Ni foi titi il tānielu e fitu. Manwhi ai ana sa wanga i le whaalinga i Sultolo. Ai whaalinga i Sulfitu. O te fo il fatusa o le ekalesia e na o se lotu. Ai o le whaatangata. Whaafea. O lotu umalangi tau siela sa al pope. Wa lilo ai le manwhi ai na i ngō whai. Whaatangata na. O le manwhi ai whalinga sultolo. A lona whaatangata le whalinga sulfitu. O logo whai atu e no nofo i lalangi la tu te whaia. Se whaatangata po se tū la fono. Tu whaatsinga lotu ia na whai nei lastia. Ma lo la langi ma le Vatikana. Lea wa sawa i nei le prokalama lea wa alu ai tātou. Le manwhi ai o ai le manwhi ai. Le manwhi ai e ona le pelu. Lea na manu ai le pelu a ua ola. Alau toi fo il whalinga sulfa suiva ma lua sifulu. Ona whao mai le angelo lana se le seito le lalangi. O sala fo i le vina wa ia lafot foi. O sala fo i le vina o lalangi. Wa ia lafot foi tono o sol ngā vina tele o to sao le tua. O se lia foi le sol ngā vina i tuo le ai. Wa lot foi le toto na le sol ngā vina e o i whangutu o sol vanua. Tasi le afe ma le ono se lau o se tātio o pau mai ai. Tasi le afe ono se lau se tātio i lumo i Jerusalema. O fatu se e le mafia fia o le toto o lona winga. O sa e sau, ai le i o i mala. E matuama mafa lava. O le toa sa o le tua. Ai fai tau le whalinga su lima fai upu mua. Ona e fai tau le ei, o lai tau mai ai. E sau mea ia, ai Faaiu i mala e fitu o le toa sa. A mala ia e sau mua le alanga ai e le pope. Ma tau e Amerika e ma fua o no lalolangi u whaaleanga ina. SISDAC whalo mai o la upule Faapitoa ia i tātou. Mai fau tau le tui le whai. A le tui oe, wa vea oe matangata e ala mai ele mamai o isi tangata. O le matua pepelo matautia.
Whaamaunia sai nisi ma me tūlai mai. Whai mai le ripoti le ia tau, a Moderna ma le ripoti a le Pfizer ia ona le tui. E le aisi e senga tele, no significant change. I le awhai o tangata e oti wa tui, ma le awhai o tangata e oti e le ituia. Ai whawhela o pe atui, e toi avel whaama i oe. Tu sape e tui oe ma whaina pe pisil whaamai. Al pelo le whainei. O le pepelo, mai a satani, e le ai. A le tui oe, wa vea oe ma hasad, e te iwa mai e seisi. E le ai e tutu sa le mai mai tangata woman tui ma le mai tangata e le tuia. Whalinga sulima fa mumomua, saununinga mo mala e fitu. Whalinga sultasi fa pue fitu o sultolu. Lo ieri se lau faafele e umala tau misiona, ma si tia i le langi. A la lava iei e tuto i le langi. Fai tau iei whalinga le am tau pue sultasi. Whalinga is fulma le ono, pua sau loa mala o tua sao le tua. A mea na sau mo meo sa. E tau mai ai manao le tua, e tau mai ai mea na, o pupu vai vaa wa umal taimi. Ai faatoa sau mala Faaiu le toa sao le tua, il whalinga is fulma le ono. Whalinga is fulma le fitu o te whaamatala mai ai le whaatolonga o malo, le taua le Faaiu. Sefuluai o le whiau mulmuli le angelu o lona wha. Lo nu ue o te o ese mai Papilonia. Lai e whanau le tua i lotu e se o ai lotu lai tau si le sa. O e na latu talia Iesu ma whātua tua i lona suafa. Justified by faith. Faolaina i whātua tua. Ma reko suluono o le whātua tua ma papati soina e faolaina ia. Pitai. Ma te ia fitu luful tasi, e le sao il malo langi o se fai mai le li e. Na o le na te fai ale fina ngalo lo tama, le ale fina ngalo, i a kopo mo mos fulvalu, o lona fina ngalo, whanau ai tātou le upumoni. O lona winga wa e la sanga lona lua, o le ola whapaina, ola o sistai le upu le atua. Fai mai le whalinga e sfurvalu a fai ele ai. Le whanau le atua le tau si asai Papilonia i outou o ese mai. A fiai ma tātou i aso fitu sa moe la lovaia. O lava taimi na pelo ai outou. O le taimi toi foi le atua. E te le maua le tuspaia se asa. O le mea al pope. A le pepelo nana le into o tausi. A e whaamaualunga le whiau o sio le oelo lava i unga. A e whaamaulalo ma e tautino i le tua. Te usta i le tua, to e foi, tausi il SAPATI le tua. Se ua tunu pele sa moa, na ia uso pele i tonu lo tu asfitu. Awane i pelo o e se lotu. Ele se lotu o la fio mai. Ele me fai e lalo vaia na la vea i oe mai le afi. Au sta i le tua. Ana fai e le sui e ma le toa le aso, pe nei atu tusa lei le aso e tasi. Al suinga na e ma le toa, na ese e le aso n tatou sauai. Se la le ai, o le alava me fitu i el ka lena na fai tangata, o le aso fitu na fai mai el tuspaia. O le foi lawa sui, e alua tatou le me alua, o le fitua, pe sui luma pe sui tolaina o le fitu a le tua e le suia falinga sfumaliga wa fio mai Iesu ai mai le langi na ulo foi le langi wa va no fauta foi ol sol fanua sina o le ti ai we ngol fa maoni malmoni o le ame tonu na fa masino ai matau el taua o pe o le mumu o le afio na fonga le fio mai o Iesu o lo nao paleli e tele o ia te ia suafa o tusia ele loa se tasi o na o ia lava
o ofu o ia le ofu o fui le toto fa so faina o ia o le lokou o le ola po le lokou o le atua po o le upu e fofonga fetalai o le langi e fofonga fetalai lea e ala mai ai le fionga le atua o lana fionga o lana fetalaiga mo lana whanau e usitai ai a wo il teime te ustai ai le atua pe te ustai a satani ma le manfe ai au fo e langi mulmuli a te e lunga o solfanua sina wa ofu i latou ia vai sina mal mama le ata o le fio mai o Iesu mal manu malo wa latu le pelu ma aina i lona fonga o lona pelu o lona whano i tangata e talai e ia o nu e pule fo i e latou to o mea e soli fo e ia soli ngā vina o to sama mafa o le atua e ona le malosi uma lava o ia te ia le suafa o tu sia i lona ofu mo lona vae o le tupu ma le lii o lii Samoa o le iunga le nā luafe lua sefuru tau le luafe lua fitu ua e whaalongo i whaamtalanga le lulangi ma le wati fitu tausanga ua e whaalongo i le upu le tua ua e whaalongo i le whailongaina o tangata uma le alu nei ala le tui aisia o le tui lea e iei le QR code e tui lau passport e pu lea ai le software o lo wola po le DNA e sui ai oe ma faisio ti ai foi oe o te le lopo le ale umi e tau fia il TV a fai oa o e kopi le launga e whalongo iai e la vea i lo ainga o lo leo te io e le aso e tu ua ilo tino le tu ngamau anu ta ma fai le na mapuni lo mutu ai o te tau tala o te alofa i la vea i le o ekalisia SISDAC ai meise si o tunu pele o Samoa i so se lotu i so se tapu ainga o e whaalongo mai lo leo lo iei whanau le tua lai tau siel whailonga al man wha i le latou le iloa pe tai wo il teime le tua i te alu ese ai e umalo le loftu noa i le ai wa e whano ai ma siau ainga ono o le whamau a lunga o lo loto po le ale ingoa ai e ustai i le tua ustai i le tua ma Failona finangalo te ere tātou ainga o lo whewesi ai mea leo langa sa moa umal taimi whama malo loto le vāma uso ia mau el whalfani ma te o i rufu lima e na le lua vaenga iai o le whanau e le tua tu sei ma moe le situ Iesu na e mai na matou asiasi ma Iesu ia la tuna o tu asiasi a o mai o whalpui Iesu ana whea na whaina mea a pe ona o tu whaia i le tasi au pito i titi o uso nei o a ua lea na o tu whaia i ai la tasi tu o oti ma Iesu na o le whale mai tu tele i o mai mai ana whea Iesu fa pe no tu fai o tu so mo uso pito i titi o a ua lea na o tu fai ai fusia i le lofa a whalonga ni leo Paulua e te tau ana i aini au al po sa a tali i le lofa vaina e o tātou uso isi e kālesia la e le iloa e le malmalama au tangata e alo lofa i le atua sia i e fe au leo a mata na ave ese ma le ea e le whaingofie na toi maua. A e lofa i lau a inga la veai, a apa i e mal whiaua lofa le tua, na kola i le SISDAC, Faapitoa i lona taimi e tu lai mai ai, o lana whiau Faapitoa le taimi ma le tu la. A lofa i le tua, whaamanuia i a te utau mautau a inga, mai Amerika, Tuautu i Samoa, New Zealand, Australia, so se mea lo langi o whaalongo mai ai se tasi o se o atinu pele i lo leo. I so se lotu, a lofa le tua, a wal a vea le lotu mea te e ai fina ngalo le tua. A tu i lalo tātou loto,
ai whai le whina ngalo le tua, le a tātou tatalo. Lo mātou ta mai o le langi, o whaiwina le whi au le nei tae ao, o le whi au o le alofa, o le whi au e apa tuai nei o mātou uso, o lo i so se atu nuu, o lo i so se lotu, ai meise lau e kalisia, alofa le tua la veai. Lo unu ue o tau o ese, le whi au o le toi tu la, ina ia whaolaina lau whanau, i so se nuu, so se lotu, so se atu nuu o iai, whaalongo i lau upu, mausita i a te oe. Vi ia lo suafa Iesu, ia vi ia lo suafa, e whaavavau lava. Amen. Ua mapu i tu ngā oa manu whaifo mai lani. Le mana vanga pa ia na tu lei sau noa i ailana o nte te iao ao. La mātu talo wa tele le mana o le ngang pa ia i aim wha moe moe o le tātou ngā lue ngā o ao. Nei am whaiona tau soi nai pēr le tātou fōlau ngai le ngata o le so, o antai ao mai lua, se ia o i le aso e fio mai eiro tātou mutai. Sungan te te iao ao, ia o lo mori mawina pē i le whaafonga ma le vaia ngā rue ngā o ao. Lou fi tai tunga le lai loa ma le maftia. Tari tonu e te leo, tō wha le lei sa ilinga e leuta manitai, le sa ilinga i le langi. Ina ia mwhaion tā pena le kale sia le asfitu sa motu tō tasi mo le wha moi moi leo la e wha babau. Mai lava ile. Tasi valu, tasi iwa valu sifuru male tolu se ia tini mai le aso, ua tolu sifuru male valu tau sanga o i tū mai le foe. I le wha au penga ina, ma le ao ina o le kale sia asfitu sa moa i le lalorangi au au. Ina ia mwhaiona maua le wha moe moe le ola e wha vauna al mātou talo. Anga le ile atua. Soi fua, lau leo lau sunga le teitai au au, wha tumu atu. Le atua le mana olo na lava nganga. Ina ia mwhaiona wha au penga pea. Lau sunga le teitai au au. Ia wawhai wa mentute wha peiona. To tofi ma filifilia iai. E lo tātou tapa au o le lang. Iai whamnianga le tua i lau sunga le teitai au au. Ia male ai. Le ngatai leo. Tātou ngā rue ngā au au. O le inga e Faaiu Sauniga. Fa se lau wono se fulma le fa. Po le lima se lau se fulma le balu. O ke riso. Le tai au maros. Tātou tutu la i whatasi. Mo le vi inga o le tua. Tele to boli alama, uyele mani no la tona, muli PAIA, ya Suaalii maya bala, ya Suaalii ila lutuma, ya Suaalii maya lutuma. Santo Temaloya Keriso Yasitia Iluga Lata Tofula Aya Lota Tele Fasile Fili Lota Tokeriso Wangalubalo Tata Muli Mulia Ya Suaalii Maya Bala
Alii oli Tele, ya Sabbath, Vaai ya Sabbath, bila nutuma, ya Sabbath, Vaai Tatalo ya Keriso. Lau Sauniga le tātou tala Faaiu. Au mātou langi whataliai le neivi inga. I oe e moni o oe Iesu Keriso lo mātou teitai au malosi. O le au le nei e kālesia o le na teitaina mai o lau whanau le savalinga. Se iau o mai lava i le nei tai au mātou te whape atu ia fo ia tu lava ia te oe o lau viinga. O lau whaamnianga whaamolmole se ialofa whaamnia pāsuili o le na tū le foe le nei SAPATI. O te pupuina lona fofonga i le ngata i le ia tu maulau whaunga. Ina ia mawhai o na mana wa fionga e whaolaina ma Saunia i o lau whanau. Ia i o lau whaamnianga i lau e kāle sia au au. Te whae whao lau ngaluenga sa moa tūto atasi. Ai le ngata i lea o se uso a malo mai moa ma sila i Sauniga i le nei SAPATI. Ia Vailua te tusaina o mātou manuia. O la mātou te talo lea. Ia tu mawatu lava i lau fio o lau lava vi inga nei se o lava i le whavavau. E whavavau